Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран а. Тахана вайн 18-гӀа, кхоллан беттан, 2023-гӀа шо ду. Шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити, стрим вай юьйцуш TikTok чохь ю, стрим вай юьйцуш YouTube канал тӀехь а ю, Реалити канал тӀехь. Здравствуйте, Старк, здравствуйте. У нас стрим сегодня на чеченском, как вы догадались. Буьйса дика шу а йойла массеран а, марша догӀийла, Дисоло, юзер шавига а марша войла, Хьамзат довилла. Ва алейкум ассалам. Всех витаю вас, друзья. Марша догӀийла шадерш, тахана вайн стрим нохчийн маттахь хир ю. Сегодня стрим на чеченском языке, друзья. Напоминаю ещё раз. Мансур Мак, ва алейкум салам. Всех приветствую, друзья. Шавига а марша войла. ДоттагӀий, вежарий, йижарий. Так, да. Таханлера потеряш дуьйцур ду вай тахана, Украинехь хьалаьцна, Ахмат полк бохуш йолу банда ФСБ юкъахь болу нах бу, нохчий бу царна юкъахь, шавиг вац нохчий хьалийцинарш, нохчий бу царна юкъахь. Делан къинхетамца дийна бу, цаьрца вийна ву вац ца ган ца хаьа, лазийна вац, но, короче, хьалийцина бу-кх, байина бу бац, цунах информаци яц соьга, кадыровча. Но дийна, Делан къинхетамца дийна бу шаберш а. Деха иштта массаьрга а кхайкхам бара сан, массо а нохчашка юха а, аша массаьрга а шайна со хезчара а дӀакхайкхам бахьара аша цига дӀакхаьччу хенахь бехк боцуш болу и украинцаш ца бойуш, цкъа а вайна гӀо болх бина боцуш болу, как государство вай цаьрца тӀом бина бац, цигара украинцаш вай цхьа тӀом беш хила ма хилла. Но уьш гӀаьскхашкара, гӀаьскхашна хьалха бойла, хӀинца шу санна гӀаьскхашна хьалха бойла вер, цхьа манкурташ хилла уьш, украинцаш вайна тӀе а хӀиттина. Сашка Белый бохуш, иштта цхьа 13-14 саг вай цхьа тӀом беш хилла. ТӀаккха юха оццул вайна тӀехь ницкъ бина болу гӀаьскхашна юххе а бойла цига бахар. Иза цхьанна а я динца, я нохчийн Ӏадаташца, я цхьанна а дуьненан юкъара низамца, я человеческий просто понятешца, адамийн кхетамца и догӀуш дац иза. Цундела массаьрга а кхайкхам бу-кх де ваьлча, дӀакхаьчча, ца вахча, ца волуш виснарг дуьхьал тӀом ца беш, дац ца дӀахьовсахьара шу. Итак, дуьхьал таханлерчу дийнан 18-гӀа окху кхолламан беттан, 22-чу шарана дӀадаханчу суткехь хилла йолу гӀаьскхашийн, царна хилла долу зе. 820 саг, 820, 820 саг уничтожить вина. 117770 уничтожить вина, вийна дӀаваьккхина. 117770 ву всего вийнарг. Исс танк юхийна, 10 бронированный машен юхийна, йиъ артиллерийский система юхийна, цхьаъ РСЗО юхийна, цхьаъ кема чу даийтина, БПЛА йиъ уничтожить йина, 12 автомобильный техника и цистерна ю. Генеральный штаб Збройных сил Украины, церан информаци ю шуна. Юха тӀаккха воккха синца. Юха вай дийцча цхьа, суна ца хаьара, муха кхетар бара теша нах, муха кхайкхийр дара теша кху нахе. Цхьа доккхачу зуламан, доккхачу гӀучу хӀуман тӀе кхочуш ду. Ахь вай нохчийн къам цу юкъехь ду, вай дӀабуьгуш вай кегий нах бу, хьийзеш, ницкъ дӀабуьгуш. Юрт чу а лелхий, цкъа Урус-Мартанехь цхьа сурт а хӀоттийна, цхьа бахьана карийна а, я бахьана шаьш даьккхина а, бахьана даьккхина чу а бахана, юха цигара нах дӀабига, юха Ӏалхан-Юрт чу а лилхина, Ӏалхан-Юртара иштта бахьана даьккхина, тоже етташ нах дӀа а буьгуш, дӀа лаахь а ца лаахь а тӀаме даха дезаш шу олий. Делахь хӀинца кхара вуйр ву я чувуллур ву олуш, цхьа хӀума доккху хьоьгара, уже делахь тӀам тӀе вахар гӀоле ма ду кхаьрга, кху хӀаллаквайтчул а олий, тӀаккха чуьра нах дӀабуьгур буй хӀара, важа олий. Ӏадаб вай нах цец бу вай, тӀаккха иштта дӀабуьгу. ХӀунда аьлча вуьшта ницкъ и дӀавига волавелча, мостагӀа во цара цунах. Вуьшта цхьа а бахьана доцуш чу а баьккхина, ишттанаш дӀакхуьйлуш бу. Етташ ю. ХӀинца цхьа съёмка, цхьа запись ю оцу чохь. Воккха сагах леташ, чохь боьха мел дерг дуьйцуш. ЧӀогӀа ирчий сурт ду вай къоман тӀе хӀоттинарг. ТӀаккха цу нахе Юха тӀаккха кхайкхам бу сан, и гӀаьсшан бохбелларш, и къам уничтожать деш дерг. Сом ца тешара шуна. Шуна юкъе баьхкинарш цхьацца берш тешаш хир бара. Шу шаьш а шайн аьшпа, шаьш шен цхьа защитный реакция ма ю и аьшпа. Ткъа шайн цхьа аьшпа а бутий шаьш чӀогӀа къоман дуьхьа лаьтташ ду шаьш, хьал шайтӀанаший дин нийса дац, шу дин чӀогӀа нийса ду бохуш, иша а дуьйцуш, юха цхьа хӀун аьлла динарг американцаш буй, арабаш буй, хӀара дуй бохуш, гӀаьсхаш юьйцуш йолу и пропаганда, и юьйцуш, шайн цхьацца, шайн цхьа оправданеш лех шу цу юкъе доьлхуш хенахь, муьлхха а шу цу Ӏедал юкъе ваханарг дуй, тхуна хаьа шуна, суна лично хаьа шуна, цхьа а шуна оправдание яц шуна, гӀаьскхи тӀевеана мостагӀчун герз буьйна а доьллан, шен къоман дуьхьал валар. Ну, яркъ шу хӀинццалц и оправдание, Кадыровара шуна дийнахь буьйсан пропаганда юра, массо а хӀуманах шу ца кхетара, тӀаккха хӀинца тахана вай Нохчийчохьа нах тӀаме дӀабуьгуш бу шуна. Кадыровара цкъа тӀом, цкъа мукъана дагӀе вай, тӀом ма бай вай бохуш, Кадыров Ахьмадс цкъа къамел дина дагадогӀу хир ду-кх вайн массарна. ХӀинца хьалха-м цу тӀаме вуьйцуш хенахь доброволец бен ца вуй дара, вай пачхьалкх иштта гӀо юй, Дудаев, Масхадов, Басаев, чӀогӀа боьха нах барий, террористаш барий, нах хьийзеш барий бохуш. Цхьа декъаза къамелаш-м до, наха шайн хӀума ца хааре терра, я хуучара хӀуьттаренна. Амма мобилизаци йина, шу ша верг, вай ша верг а, шу ца боху аса-м, шу ша верг а, вай ша верг а, цу тӀаме дӀавига бакъо яра шуна церан. Цара шайн лиънехьара дуй. Иштта мобилизаци еш, дуьхьал дош аьллачун тоьпаш тухуш дуй, хьалавалал, хьайн мохк защищать бан безахь бохуш. ТӀаккха хӀинца и нах иштта тӀаме дӀабуьгуш бу, хӀинца шу Ӏедал муха ду, шу бу аша болх беш долу Ӏедал. Тхан Ӏедал муха хилла, шен къомаций, шен нахаций. Мел шайна хала далахь, о дуьнено шайна тӀе, массара шайна и тӀе нехаш хьоькхуш, уьш ша верг а вийра гӀерташ, ваккха гӀерташ, бохкуш шайна, тӀаккха а шен къоме гӀо дан гӀерташ, шен къоман ницкъ ца бан гӀерташ, хьабаьхкина бара вай хьалхабевлларш, вай къоман лидерш. И тхан пачхьалкх ю, и тхан къам ду. И ду тхуна дезарг. Шу, шайн гӀаьскхаш шайга ве аьлча, муьлхха а вуьйр волуш ду шу тхох. Просто цара ве аьлча, цара шайн ши сом делча, кхин ши сом бен кхин шуна интерес хӀума яц. Но шайна хир йолу чӀирий, шайн доьзал шайн шаьш бахьаш болу балий, тахана иза ши сом даккха доьналла дац шуьга. ТӀаккха цундела дӀа а долгӀий, нехан нах хьийзабеш, нехан нах бойу аша. Хьалха совет Ӏедал йолуш шу юкъадахча а шуна бех буьллар бацара. Цхьа а тӀом боцуш, цхьа а хӀума доцуш. ХӀинца вай уничтожать деш юкъадахана шу. ТӀаккха цундела боху ас шуьга, шу цхьа а шу оправдание кӀелхьарйийр яц шуна. Оправдание кӀелхьар ца ялар совнаха, шу цу гӀаьскхаш шаьш довлийтар дац шуна. И молодёжь, и нах кхачалой, тӀаккха шу довлийтар дац, шу догӀийтар ду шуна. Путин защищать во, цуьнан дашо ваннаший, дашо раковинаший защищать. И ларъеш шу догӀийтар ду шуна, ларъеш дохкуш-м дара шу. Цундела и нах дуьххьара далахь, аша къезалла елахь, аша и нах дӀаэгӀийтахь. Шу цхьаъ царех вер вац, шу приёмный комиссийра, мобилизационный комиссийнаш бойр бац шуна медицинский освидетельствование еш болу. Военкомирнаш бойр бац шуна, цхьа да дуй, ФСБ болх беш верг вер вац шуна, полицехь болх беш верг вер вац шуна, судехь болх беш, кхелехь болх беш верг вер вац шуна. Шу нах дуй, медицинский лоьраш а, гӀо деш болу нах мобилизацеш. Цхьа а да кӀелхьар вер вац шуна, шу фамилеш, шу цӀераш а вай дин къоман хууш хир ю шуна. Со вац шуна, шуна кхерамаш туьйсуш, ас иштта аьлча, хӀара мила ву аьлла, цхьа мотт мега шуна. Со цхьа дакъа бен дац цу къоман. Дин тхан нохчийн къам ду шуна. Аша дохка а доьхкина, хӀинца гӀаьскхашна цӀарах кхуссуш долу. И кхоьссина даьллачул тӀаьхьа юха а боху шуна, шу дӀадуьгур долуш ду шуна. ТӀаккха шайн кхана хиндерг, шайна шуна вайна юкъахь дада дезаш нах хир ма дуй шу, тӀаккха кхана шайн хиндерг, шайн доьзална нах нийса и далахь дацахь, леладо-кх цхьацца долу хӀумаш, бехк боцучунна тӀе а кхийчаш. ТӀаккха шайна изий, юха кхана лам шаьш гӀаьскхаш кхоссарна хилар. Делаца цхьаъ хилар санна бакъ ма ду шуна. Шу кхерадеш, я шу цхьана хӀуманна бохуш ма дац. Боккъала а цара и дина ма ду вайн, со 44-чу шарахь вай махкара догӀуш. Шу санна долу нахе гӀо а дойтуш, скотский вагонаш чу, ну, бежанаш де, уьстагӀ лелош долу вагонаш чу адамаш чу а дуттуш, под завязку. Юха цига дӀа ма дахийтинехь, шу санна дерш ю тӀаьхьа даккхийтина шуна цига. Шу шайн махкахь дитина дац шуна. Шу царна суна бойуш шуна гӀаьскхи. Шуна-м ца бойуш шуна, шуна суна дика къанваллалц Суна уьш муьлш бу, со кхетаза вара шуна. Шуна а цунна ца хаьа, цундела хаьа суна. До конца ца бойза цара мотт бийцар, цара ши куьг, ши ког хила. Уьш совсем кхин нах бу шуна. Вай нохчашций уьш вообще земля, небо разный нах бу шуна уьш. Цундела шуьга шайн дӀахаалаш, шуна царна адамаш ца хета шу, царна шайн гӀаьскхий ца хета адамаш, шу вай шадерш а, нохчий, кавказча, нохчий къаьсттана уггар чӀогӀа ца безаш берш бу шуна. Вай вообще адам хеташ а бац, вай бер бер хеташ бац шуна уьш, вай зуда зуда хеташ бац шуна уьш. Шуна уггар а дика хӀума моьттарг а. Шу использовать деш ду шуна цара ахча луш. Царна хаа хаьа шуна. Шу мел ма бу хаьа, шу использовать дой хаьа, тӀаккха цхьа мелла кийра дог дег вуй, цуьнга боху ас. Шайн къам лардахьара, шун тӀехь ду шуна хӀинца и ларда. Шайга далуччу агӀо лардахьара. Кхана и шуна кхелехь карийр ду шуна, а кхеллам хир ю шуна, люстраци хир ю шуна. Россия югӀур ю шуна, йоьгӀан ю шуна и Россия. Советский Союз йоьгӀанчу хенахь, Советский Союз йолий, ши-кхо шо хьалха уже йоьгӀан яра шуна, просто дукха болчарна ца хаьара, цкъа а югӀур яц бохуш, Ӏара цхьацца берш. ТӀаккха цара Кадыровара дуьйцу, Путину дуьйцу, оха хӀара дийр дуй, важа дийр дуй. Цара и дийцарг ма дийца, ла ма дугӀа, цара хӀун леладо хьовса. Цара лелош дерг кхелан кечлуш бу шуна уьш. Москван оборона кечлуш бу шуна уьш. ЮгӀар юй царна дукха дика хаьа шуна. Шу дакъошца, шу синошца, цига дӀабохуьйтучеран синошца, уьш шайна цхьа де выиграть дан гӀерташ. Миллион саг шайга ве, 100 тысяч украинец шайга велахь, шаьш деш дерг доккха хӀума ду аьлла, украинаш гӀеллур бу, гӀел ма ло, муьлхха а къам къал гӀелло, муьлхха а саг гӀелло, нормально ду, и гӀелбалийта гӀерташ бохкуш бу шуна уьш. ТӀаккха уьш-м гӀеллур бу, гӀаьскхи уьйшар бу, шадерг хир ду, шу хир ма дац и кху дуьнен чохь, вай дайъан дӀадойр ду. Цундела нохчий шайн ма хуьллу, вовшенга хьовса-хьовсахьара шу. Вайн уггар хала хан ю шуна хӀара, 44-й год ду шуна хӀара тӀекхаьчча. ХӀинца вай ца кхетта кхунах, хӀинца хин йолу сражени, хӀинца хьала гулбина цара уьш чухохкуш, саца ца беш, иштта дӀабуьгуш бу нах-м. Сеца а поток соцуш яц. Первый буьгуш берш кавказча бу шуна. Первый буьгу царна юкъа уггар боьхачарг чу кхуьссун берш нохчий бу шуна. Уггар къежчарг чу кхуьссун берш. Дала Ӏалашдойла нохчий къам. Дала диканиг дойла кхунах. Дала дикачу агӀо дӀадерзадойла кхара. Массаьрга чубаьхкинчаьрга салам, маршалла ду шуна, вежарий, йижарий. Шайн ма хуьллу, дӀакхайкхадахьара аша дац, что вай гӀаьскхашца вай хиларх, вайн гӀаьскхи цхьаццаволчун даг чохь хуьлу, ва югӀар яц, Россия чӀогӀа юй, хӀуне хӀу тарделла чӀогӀа ца хаьа суна, я вообще, я ша иштта лахара хета хир ву цу сагана дац, оцу вай нохчий кӀенташ 3000 бийва хир воцуш волу кӀенташ шен ден мера яхийтина, и Нохчийчоь мел ю ганеттина арми ю кхуза, юха мийра а бечу аьркхой санна а бу уьш, дӀадахийта шаьш аьлла. ДӀа ца бахара уьш, честно, хӀилла хьовзира цара, амма факт цу ден тӀе уьш балабар. Принуждение к миру олу цунах, и йина яра царна. Йийр а ю, хӀинца мел чӀогӀа йийр ю, бохург-м дан а дац, как по нотам разыгрывать деш ю шуна. Шу кхета хир дац, оха ситуаци юкъе чохь ца боккхуш дуй дика. Как по нотам разыгрывать деш ду шуна шадерг а. Цхьа хӀума чекх ца даьлча, вукхунна дӀа а нисдеш, и чекх ца даьлларг, иштта шайн болх хьабеш. ХӀинца 50 пачхьалкх ю шуна. 50 министр обороны вуй, украинец, вовшах а ветталуш, царна хӀун оьшу? Саца ца еш, поток оружия, герз, ша йолу хӀума, гӀаьскхи шаьш бу шуна. ГӀаьскхи шаьш бу шуна. Охьахуьйш, церан и цхьа хьекъал ду бохуш берш бац. Уьш бу шуна охьахуьйш, аш десятки, сотни тысяч, итт эзаршка, бӀе эзаршка томагавк ракеташ ю американца. И американца оцу тӀаман кечделла, цара цунна уклон ю и дуьнен чохь. Американца, хӀинца англосаксонаш олу цара, англичанаш, американцаш, цара дуьнен чохь шадолу хи дӀалоцуш ду. Хи дуй, хӀорданаш, океанаш, моряш, шайга. Не флот а развиваться ца дайта, массо шай цхьацца агӀо экономически, иштта болх а беш, шайчун дуккха ахча чу а доьттуш, дика дин хӀорд хьалоцуш бу уьш дуьнен чу. ТӀаккха тӀом беш хенахь цара атомный бомбанаш, ракеташ, уьш гӀаьскхаш санна дукха ца йина, ну церан хӀара дуьне уничтожить маситтаза даллал и йолуш ю уьш. ГӀаьскхашна уьш сенна йина ца хаьа иштта, хьаеш, хьаеш, хьайина ю уьш хӀинца яккха а луш, шайна бале яьлла Ӏаш ю. ТӀаккха цара йинарш дукха ерш томагавкаш ю, танкаш ца йина цара, артиллери ца йина цара, дукха ерг йина и томагавкаш ю. И ракеташ ю уьш, томагавк цӀе ю цуьнан. 1000 километр, муьлхха а дӀаю, цу тӀе боеголовка, атомный боеголовка йолло, хӀун а дало цуьнца дац. Уьш хӀинца а яла ца йолаелла Украинин. Но цу гӀазкхаша боху шаьш, уьш лур ю хӀинца Украинин бо. Уьш лур а ю, кеманаш лур ду, танкаш лур ю, танкаш луш ю хӀинца, уггар диканаш, немецкий танкаш. И шадерг а хир долуш ду шуна. Хьан чу догӀуш долу эскара хӀинца Путино кечъеш йолу и цхьа кулак ю-кх и цхьа военный, цхьа кулак бу-кх цо Белоруссия чу тогӀеш. И первый чу мел варг вагвина охьавиллар волуш ву шуна. Валлай, преувеличение ма яц и. Валлай, даже Киев уьш чу бовлича, ца бовлича, уьш охьаотар ма бу уьш. Киев чу болча, Киев латталур ма яц цаьрга. Цхьа хӀума далур долуш ма дац. Полностью под контролем ма ду цигахь. И шадерг а Путинина царна массарна а хууш ма ду. Юха а хӀунда до цара олий, дагадогӀу, кхин церан дан хӀума доцу дела. Я признать де еза поражение, юхабовла беза. А уьш юхабовла болабелча, акха дальше, дальше хьайогӀур ю церан, территорияш йогӀур ю, ахча охьадилла а эр ду, массо а агӀор лекхаш садукъ эр ду. Цундела уже всё, цуцванг олу цунах шахматехь. Муьлхха а еш йолу ход зе хуьлуш, зе хуьлуш, зе хуьлуш дӀагӀур йолуш положение ю Путине, России. Цундела цуьнан дан хӀума дац полностью чисто по-русски. И эскар чу хоьхкуш, чу хоьхкуш, чу хоьхкуш, и нах охьахӀаллакбай. Шу, вай нохчий в первую очередь хӀаллакдайта. ХӀунда аьлча вай уггар ца дезаш дерш ду царна. Дала диканиг дойла кхунах. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Аслан, Нохчийчохь кеста изменение хир ю аьлла хета. Ва алайкум ассалам. Суна ца хаьа хьуна. Хир ю яц. Ассаламу алайкум, Машура. Ва алайкум ассалам. Хьо вогӀийла, Маша. Дала мугӀар тоьхна нах хьоьга кхеталур бац бо. Делахь, Дала тоьхна ца тоьхна, хьан ма ца хаьа вайн царна массарна мугӀар. ТӀаккха тахана сан декхар ду бохуш, сайн декхар кхочушдеш ву-кх со. Нахе донести дар. Февралехь, мартехь мобилизация хир ю шуна, паспорташ дахар да, цу хенахь уже хала дара иза. Дальше хуже, хуже дара, тӀаккха хӀинца сайна хууш дерг, сайна хаьа аьлла хетарг, суна хууш. Кхин соьгахь цхьа а информаци яц, шуьгахь йолчул а кхин сов, интернет йоцург, кхин соьгахь информаци яц шуна. Цундела Дала диканиг дойла кхунах. Мари Ваза. ТӀаккха хӀун дан деза вай, Мари Ваза? Ичкерийцы продали боху. Аслан, независимость продали сами ичкерийцы боху. Мегар ду. Мегар ду. Царна юкъахь, например, хьой, сой ваьлла-кх вайшиъ, вуьшта саг. Вайшиъ мо продать дина-кх и шадерг а, допустим. ТӀаккха хӀун дан деза хӀинца? Всё хӀинца, тӀаккха хӀинца. Ша верг Ӏад тӀе веза, хӀа, всё, дӀаяьллийра аьлла. ХӀан-хӀа. Шайн лаахь къаркъа болуш а хилла, шайн лаахь коррупционераш а хилла, шайн лаахь предательш а хилла, шайн луъурш а хилла. Цу юкъахь тайп-тайпана маньякаш а хилла, убийцаш а хилла, террористаш а хилла, шайн луъург а хилла. Цу юкъахь дуккха адам ду. Это понятно, вай юьйцург идея ю. Идея ца йоьккхина. Идея йохкалуш яц. И идея хьоьгахь ю, соьгахь ю, кху чохь мел Ӏачуьнгахь ю. Шиъ ялахь. Кхетам бу иза. Ша мича тӀе ван веза. Шена дика хӀун ду оха дуьнен чохь, дуьнен юкъахь долу хӀуманна. А дуьне хӀинца хийцалуш ду, мари. ХӀара дуьне хийцалуш, цу юкъе йоьдуш Нохчийн Республика Ичкери ю. Халифат яц, в составе России Чечня яц, турецкий Туран юкъе йоьдуш яц иза. Независимое, суверенное, правовое, демократическое чеченское государство, Чеченская Республика Ичкерия. Цундела хила йиш ю цу юкъахь, хилла а хир бу цу юкъахь, хӀунда аьлча ша деш адамаш ду. Ну, суна разница яц. Дудаев пет йоккхуш варий, Масхадов там вино молуш варий, важа цхьа хӀун а динарг де, это меня не волнует. Даже цара коррупция йинехь, меня это не волнует. Дика дац, шайна дика дац царна цара динехь. Ну, идеян цхьа зе дац. Кхетий шу, иза церан идея яц. Просто Дудаевс юридически, цхьа Дудаев аьлча-м, цхьаъ вац шуна ас вуьйцург. Вай ша йолу, цунна гондахь хилла йолу, и ша йолу тоба ю ас юьйцург. Ша берх къонахий буй, хӀинца а балаза бу цхьацца берш. Дуккха а бала а белла, дӀа а кхелхина, гӀазотехь а кхелхина, тӀамехь а кхелхина, баккхий хилла кхелхина, Тюрьмаш бахана, дукха хӀума хилла цигахь. Но цара сформулировать дина многовековой идея чеченского народа. И массо а къоман хила езаш ю идея. Или хьо приложение к кому-то хуьлуш ву. То есть хьуна тӀехь куьйгалла деш цхьа кхинаш бу. Кхетий, хьан бакъо йоцуш. Протекторат бохург, и бохург дац шуна. Протекторат на время еш ю шуна. Ахьа хьайн кадраш кечъян а бина, хьуна шадерг объяснить дина, хьуна массо а агӀор хьайна гӀо ду ахьа доьхуш дерг. А оккупаци, хӀун бен ю вайн, гӀазкхий дӀа а бовлий, протекторат бохург. ХӀа, и дац шуна иза. И хьал демократи дош ца довзаре санна, иштта и хӀума дой. Цундела вайна хьаелла, охьайилла боккха мах дӀа а белла, вай пачхьалкх ю. И пачхьалкх вайна массарна а пайдехь ю иза. Просто хӀинца экономический, финансовый выгода ю хӀинца. Иза а йолуш хӀума ду иза. Массарна а хьакхалур долуш. Иза вай развитие а хир ю вай, самое главное, тӀом хир бац вай, самое главное, бакъонаш хир ю вай. Адамийн бакъонаш юй, уьш я ма яц вайгахь хӀинца. Вай саг вийча дан хӀума дац вай. Дац и? Дац. И ца вийча, даккхий а деш Ӏа вай. Вай саг дӀа а вийча, и пытать вича шайна право на неприкосновенность и яц вай. И ша йолу бакъонаш вайна юха ян езаш ю вай. Хилла вай уьш цхьана юкъахь. Ну, Россия дойзанчул тӀаьхьа чӀогӀа кӀезиг хилла вай уьш, но хилла-кх вай уьш. Иштта ца хиллехь вай, хилийта езаш ю-кх уьш хӀинца, массеран а йолу. ТӀаккха дуьне хийцалуш, цу юкъа яха езаш ерг вай Ичкери ю. Дуьне ду хийцалуш, Россия юькъар йолуш ю, под внешнее управление лоцур йолуш ю. Томагавкаш йиттина, йиттина, шаьш гӀазкхаша дуьйцу шуна. 6000, 8000 томагавк дӀатоьхча, ракеташ, одновременно 6500 до 9000 бара моьтту суна цо, дага ца догӀу со. Одновременно по периметру дӀа а хӀуттий, массанхьа Россия тӀекхача йиш йолуш ма бу уьш, шайн луучара. Одновременно и ракеташ чутоьхча, разной мощности, 6500, 9000, 6 сахьтехь, иштта жима сов, жима кӀезиг, короче, динна российский ша йолу свет, газ, военные складыш, дуьнен тӀехь мел долу хӀума, шайн дуьхьало йийна йолу хӀума, заводаш, фабрикаш, нефтяной, и ша долу хӀума уничтожить йолуш ду. Атомный бомбанаш шайн шахташ чохь уничтожить йолуш ю. Кхийтий шу? Вот. Цундела цу гӀазкхаша шаьш хьадуьйцуш ву шуна, Рогозин бохуш ву шуна. Цхьа фашист ю гӀазкхи, хӀара Антон санна, цхьа фашист. Вот цо ша хьабохуш ду шуна, Пентагоно и план яьккхина ю шуна бохуш, ша хьадуьйцуш, чохь видео ю шуна. Томагавкаш эзаршка, итт эзаршка, бӀе эзаршка, Федоровс дуьйцуш ду шуна, депутат Федоров. Москва оборона еза бохуш верг Федоров ву шуна, дуьххьара суна цуьнгара хезна шуна. Москва отступить дийша шайн цхьа НОД бохуш цхьа комиссарш бу-кх церан, муьлш бу, пропагандисташ бу-кх церан лелабеш цхьа полезный, неполезный. Цаьрга Москва юхадолу вай, Москва защищать еза бохуш, цо хьадина къамел ду и. Цара иштта деш долу къамелаш еш выводаш ю ас, сен кечлуш бу уьш. Цара шуьга дуьйцург цхьаъ ду шуна, вуьшта совсем кхин ду шуна. Вот вообще кхин хьал ду шуна дерг. Иштта хьал ду. США и Россия — это два государства, которые делят влияние в мире договорами правящих элит. Ага. Нийса ца элира иза, вари. Делят ма ала. Делили ала. И дӀадаьлла. Совет Безопасности ООН-а, постоянные члены Совета Безопасности ООН-а, Тегеране, 47-й года, 46-й года, ну и 7-й года. Цара вовшах а кхетта, цара ООН организаци кхолла а кхоьллина, цара барт беш, 45-й года дуй. Цара и барт беш хенахь, цу хенахь шайн екъна яра цара иза. И бакъ ду. Екъна яра, дукха дуьхьал лаьттина бу Советский Союзан. Но 91-й годехь, 91-чу шарахь дӀаяьлла Советский Союз. Россия кхин пачхьалкх хилла. ТӀаккха выжить дина, шай, шадерг ахча а гулдина, ас дийцина кхин муха хилла, общих чертах. Шай дворянство шаьш хӀинца новая империя ю, кхуллу шаьш, шайга основание ю, ХӀунда аьлча ООН чохь ерг Российский Федерация яц, ООН чохь ерг СССР ю. Вай хӀинца вай юхадоьлхур ду аьлла, и бред йийца буьйлабелла цхьа 15 шо хан ю цара. 10 шо мел кӀезга а, 12 шо мел кӀезга а ду цара и дийца. Уже открыто дийца доладелла цара. Вуьшта-м хезаш дара. Суна бред хийтара и дуьххьара хезчу хенахь, валлахӀи, хир ма дац кхара и дуьйцург лартӀехь мукъам буй ваша аьлла. Уьш бакъалла цу хӀуманах тийша а тийшаш, дуккха учёнеш бу бохуш болу цхьа нах шайна юкъе охьавешна, и хӀума идея толкать еш бу цара. Цундела делили, кхин юкъара йолуш яц хьуна Россия, цу хӀума. Россия под контроль хьаоьцур йолуш ю хьуна. Югослави санна, да, цхьа жимма вистхилар, да, са хир ду, но спецслужбаш хир яц шуна церан свободно шайна луъург леладеш. Под контролем хир ю шуна церан спецслужбаш. Арми хир яц шуна церан шайна луъург леладеш. Юкъа ю шуна иза, на несколько государств. Кавказ дин дӀакъаьстар йолуш ю шуна в планах. Как что изменится, хӀун хир ду, Дела ша воцучун бен ца хаьа, но в планах Кавказ полностью дӀасакъаьстар ю шуна. И вай задача, нохчийн задача, вай цхьа къам дуй, мы нация юй, настоящая нация вай юй, я ма ю вай нация, вай санна къам да а ма дац, цу Кавказехь дац, цхьанна меттехь дац. ТӀаккха вай гӀарчӀ аьлла дӀахӀиттича, и шаверг вайна тӀе потянуться дийр долуш ву. Джохар-гӀала, Джохара шен са дӀаделла ву оха некъа тӀехь. Джохар-гӀалахь вай центр хир ю Кавказа. Тбилиси а хир ю цхьа центр. Джохар-гӀала хир ю цхьа центр. Кхин а хир ю. ТӀаккха болх беш бу шуна уже. ХӀинца цхьа сайт ю, ца йоккху ас цуьнан цӀе, гуьржий бала, черкеш бала, иштта цхьа сайт ю-кх иза, канал ду-кх иза. Цу чохь цара шадерг дуьйцу-кх, Ермоловс йина черкешан геноцид дуьйцу, кхин а дуьйцу, бай ма байна, уггар дукха байнарш цу Ермоловс черкеш ма буй, ма-дарра дийцича. Цхьацца къаьмнаш дӀа а ма дагӀи, полностью черкесскец племенаш юкъера. ТӀаккха нохчий хьагӀ а ца бо. А вай я вайн чутоьгӀан информационный иштта цхьа вброс ю. ХӀинца хьовсийша Арестовичо оццул болх беш Ӏан Ӏийна, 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 раз аьлла цуьнгара хӀумма даьллинехь, и къам муха гӀаьттара хьовсийша. Вай чӀогӀа барт болуш, чӀогӀа къам ду вай бохуш олу вай. Хьовсийша, украинцаша отреагировать муха дира хьовсийша цига. Сразу же цара дӀа муха сацавира. И ву къамел ду, хӀара ву ду дуьйцург, депутат верг, кхин верг, военный верг, чиновник верг, мэр верг. Ша верг меттах ваьлла, сацавелла, хӀара ву базар шу еш ерг аьлла. Угроза национальной информационной безопасности боху. Вай хьовсийша, вай угроза национальной, вай муьлш бу ца хууш, цхьа нах бу каналаш хьа а диллина Ӏаш. Цхьаммо цаьрга жоп доьхуш дац, цхьаммо хатта а ца хотту, хьо мичара ву, ахь хӀун леладо. Соьга-м оха дуьнен тӀехь мел долу хӀума хоттара, ша дега, аса массарна а цу хӀуманна жоп а лора. ХӀунда аьлча со гӀаскхашца ву аьлла вайга сан меттиг бац. Вуьшта-м шена луъург лелийна хилара цо, муьлхачу балхахь хилла хилара, гӀаскхашна тӀе болх а беш, нохчий прослушивать беш, нохчашна зен деш болу нах, уьш шайна ма-товву дуьйцуш Ӏаш бу цу чу охьахевшина. ХӀинца чукхуьйсуш видеош ю, редкий, редкий видеош ю уьш. Хьал Басаев тӀехь волуш, кхин тӀехь волуш, иштта хийда а еш, цхьацца чу йоьккхуш, шайн каналаш раскручивать деш бу. Вай хӀун деш ду, нохчий? Вай хӀун деш ду? Вай хӀара маре санна, хӀунда аьлча Ичкери яьккхиний, Россия, США цхьаъ юй бохуш, иштта Ӏаш ду. Яц. Амин, амин, Сейд. Так, хьовсар вай. YouTube чохь хӀун ду, YouTube чуьра мел кхел чу веанчаьрга массаьрга салам маршалла ду шуна. Вежарий, йижарий. Так, так, так. Ша верга марша вогӀийла шу. Марша догӀийла шу. Аста. Мел хӀун мила кхуза юкъа дойнаш догӀуш дуй шу? Суна гуш вац, Хьамзат. Суна гуш вац. Аса опять отписали подписчика. Да, леди, цара дӀабо и подписчикаш. Вай дега канал тӀехь долуш хенахь, видимо, цу тӀе бирзина, я канал садоӀуьйтуш дара, я кхунна бан тоьхна дела, хӀума цаьрга ца далахь, тӀебетта бала болабелира кху тӀе. Юха вай со кху канал тӀе юха ма вена, юха дӀабала болабелла. Цара шайн луъург дара, главное, хаза дийшичарна дӀахезар вай дуьйцург. Так. Ичкерия должна быть свободной. Да, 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 да. Так, так, так. Тускар Чечня, это полная гармония. И дика ду-кх. Асан, все наши бабуины слева следуют за Сюлика Стерцки и Сосетлински, за Тузиком Шмаковым. Ӏовдалш мукъина. Ӏовдалш бац суна, на самом деле, LC3. Нет, вай, я не думаю, вай Ӏовдалш, вай тахана пропаганда еш, чӀогӀа болх бу цара беш. Мел хӀинца и церан хӀиллаш дац, дагоьхуш Ӏийна со. Цхьаммо иштта хьаъ олий, вукху цунна дуьхьал а олий, цара хӀоттадеш долу картина, сурт а, уьш Ӏамийна, чисто грамотный подход ду-кх цара ешшиг, чӀогӀа шай муха хӀун дан деза а хууш. Вай санна манипулировать дан. Цхьа жимма а хьан внутренний и стержень яцахь, и преграда, и помеха яцахь, вай санна, нохчийн къам санна манипулировать дан, къам карадийр дуй теша аьлла. Иштта дӀааьллачунах тийша ду. Главное, вай дин дийцчхьана чӀогӀа дуй бууш дац. ТӀаккха кхин а цхьа хӀума ду вай нохчий чӀогӀа. ХӀинца вайгара цхьаъ долу-кх вайн сагийра. Например, хӀинца гӀаьскхашна тӀе болх беш ву иза, тӀаккха цо хьоьга а гӀаьскхашна тӀе болх бе олу. ТӀаккха цхьа хьуна аьлла-кх цо, тӀаккха хьайна лаахь цуьнан бат ювийр ю ахь, я цуьнан дена эр ду ахь. Всё. Хьайн хӀума цӀандина-кх ахь, всё, хьайна тӀе кхойдана иза, хьан сий тӀе кхойдана, гӀаьскхашна не уважил тебя, дац, гӀаьскхашна тӀе болх бан. Хьо мила вара соьга аьлла, багла цхьа буй тухур бу цо. Я дена эр ду цо, я эккхийр ву цо. Всё, цу тӀе Ӏад Ӏийр ву нохчи. Суна хӀума и мила ву дӀаваккха, Дела, иза-м хӀун яхьа динарг олий. И оцу хӀуманца чӀогӀа пользоваться до. ХӀан-хӀа. Вай гӀаьскхашна юкъе, гӀаьскхаш хьакхвелларг и вай цӀано вийш ву вайна юкъера. ХӀораммо ша-ша дуй, со цӀена ву, ша-ша доказывать деш, иштта цхьа хан еанар. Слишком много тӀе юкъабаккхийтина вай уьш. Вайга хаьттина-м ца баьккхина уьш, но бу-кх уьш. ТӀаккха цундела вай цу хӀуманца цхьа порядок хила еза. Цхьанна агӀо церан чекхдер доцуш. Цундела нах оцу пропагандан гой шуна, оцу генеральный штаб Украины боху. И шадерг яздан, ракета шаьш тоьхна яц, ша къахьоьжу иза, шаьш цхьа пӀелг ца Ӏоьттина цунах аьлла. И къамел дой, оружие, информация — это оружие, боху цо. И да шуна, иштта на самом деле ду шуна. Хьовсийша, вай Европе хьа а даьккхина, 300 эзар вара-кх вай цу хенахь, хӀинца 420 эзар ву боху вай кхузахь. Вай Европе хьа даьккхинчу хенахь, вай кхиъна, хӀинца Австрехь а вара Ӏаш сан цӀийнах волуш кӀант, жима саг вара, чемпион бокса, по боксу вара иза, Арцуев вара иза, фамилия мила яра ца хаьа суна кхузахь, тхан цӀийнах саг вара-кх иза. Бер дара-кх иза суна, ши-кхо шо кхаьчча, пхи шо кхаьчча гина вара-кх суна иза. ЦӀена искренне тешаш саг хилла иза, хьала гулбина иза, хӀинца оцу чохь волуш волу Магомед Ибрагимов бохуш ву-кх, Малыш бохуш, и Марат Кавказ представитель ву ша бохуш верг. Цо и санна болчаьрга дӀавахийтара и Сири. Цунах ӀегӀа а велла, ну, бакъдерг дийцича, гӀо дан лаьара, цхьа хӀуъа дан лаьара. И цигахь дӀакхелхара. Дала декъал войла-кх, ша верг а даггара цӀенна нигат долуш цига ара а ваьлла, гӀо дан ваханарг, мискачу стагана, гӀийлачу наха, цу сирийчарна бакъала гӀо оьшуш хьала дара. ХӀинца а ду, ну, хӀинца а гена а даьлла, боху, гӀурт бу царна гӀо дан нах карабина. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта? ХӀинца и наха чемпион Австрии по боксу а волуш, искренне а волуш, шен са дӀадала кийча а волуш, волу саг тахана, например, суна оьшура-кх, например, сайна юххехь. Цхьа чкъор дара-кх иза, сол мел шо, цхьа 20 шо, сан кӀант, сол иштта жима вара-кх иза. Кхин а дукха а хила мегаш. ТӀаккха вайн динарг хьовсийша, информация оружие юй и, пропаганда оружие юй и, маса нохчий вийлур вара гӀаскхаш кхузахь вай киллершца отстреливать деш хилча, маса вийра цара, вен ца лууш, вен ца хьовш, Ӏаш бацара уьш, маса вийра, 5, 10, 30, хьал ца хууш а, кхузахь байина боху дуккха а нах цара. 40, 50, 100 бен вийлур вара цаьрга окху 20 шарахь. ХӀа. Дукха-м ю, яккхий потеряш ю, ну вай мобилизоваться а дийр дара, кхин а хир дара, оцу Сири дӀабахийтинарш дӀа а ца боьлуш, кхуза биснехьара, царех вайн накъостий хир бара. ТӀаккха ойла ейша цара муха до иза. И кӀентий ма бу тахана вай къоман дӀахӀитта безаш. Вай и кӀентий ма бу тахана вай Европехь вай лардан дезаш дерш, вай сий лардан дезаш дерш, вай гӀуллакхе хьовса безаш берш, мотт хууш, доьналла долуш, кхузара метташ хууш дуй кхеран махкахь. Кхеран образование а йолуш, кхеран низамаш а дойуш. Совсем кхин саг ма ву цӀера хьавеанарг. Церан хеннара 20 шо кхаьчча, цӀерниг хьавалиг, кхузахь хьалакхиъна 20 шо кхаьчча валиг. Небо или земля ма ву. Ша долу хӀума ма хаьа кхузарчун. Ша кху юкъе шеш, цуьнан образ, цуьнан среда обитания ма ю и. Хьовсийша цара хӀун до вайна. Ва мел лазадайта дезара цаьрга вайна тӀехь. Маца кхетадоккху вай. Та Арестович охьахиъна Фейгиница къамел деш ву. ТӀаккха цу и Фейгина, и Арестовича, уьш муьлш бу хууш, Арестович цкъа нормально ву моьттуш ладийгӀа ас, а цара муха дуьйцу? Ша дерг а хьуна товш дерг дуьйцу цара. Хьуна цкъа а нервничать деш гур вац иза. Хьуна цкъа а гӀо дош олуш хезар дац цуьнан багара. Потому что это отторжение ю и, саган отторжение ю и. Иштта Ӏамабо уьш. Ну, а вай кхета деза уьш Ӏамабеш буй, что это не настоящий, не настоящий боху. Оригинал вац иза, настоящий вац. Иза шен болх беш, шен программа цхьаволуш саг ву, иза тешаме, кхераме саг ву. ТӀаккха дуьйци, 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 дуьнен тӀехь мел дерг хаза дуьйцу, охьахой Арестовича бусалбачу нахана цхьа ши дош кхуссу, как обычно они любят, дац? О, какие мусульмане, ма ала массо мусульманашна. ТӀаккха цхьацца украинцаш, мы там, у меня патроны, сало будем, чтобы Ахмат Кадыров убивать, бохуш, цхьа хӀумаш юьйцу, цхьа бичеш, гӀаьскхи санна йолу. Уьш хӀун ю цхьа, я йохуш ерш. ТӀаккха Арестович охьахой олу, ма ала бусалбачу нах, бусалба нах чӀогӀа дика нах бу, иза важа олу. Всё, понравилось. И вот таким образом хьо цкъа любить во цара, в кавычках аьлча, дуй, везавалийта царна шаьш. После этого шайна луъург дуьйцу цара. Уже хьо тӀе а хӀоьттина, царна лийр волуш хуьлу хьо. Цо хӀун а бред дийца. Кхетий шу, вайна тӀехь еш программа ю, оцунах вай кхета деза. Ша верг а кхета веза вай цунах. Вай я просто так Ӏаддитина дац. Вай иштта хьалагулдина эзаршкахь, бӀай вийлур вацара шуна цаьрга, киллерш хьаоьхуш, и киллерш хьалуьйчу чу буьхкур бара шуна. Почти мила ву ша верг хиъна, почти ша верг хиъна, нах байинарш. Каравеанарг дукхах берш, кара а баьккхина, пожизненно йиттина а бу, Австрия а бу, Германия а бу, шайн каравеанарг. А вадвелларг а мила ву точно хиъна. А это дело времени. 10 шо даьлча, 15 шо даьлча, хьан каравогӀур ма ву иза. ТӀаккха иза чувуллур ву. А тысячами Сири дӀабахийтина. Тысячами. Тысячами байина цигахь. ТӀаккха дийна биснарш, цӀа баьккхинарш, кхин цхьана хӀуманна кхин пайденна бац уьш. Цуьнан киснахь австрийский паспорт далахь, цуьнан киснахь немецкий паспорт далахь, и уже бази чохь ву, террорист, опасен, туда-сюда. Всё, он уже пользу принести мийр ю цо, но уже хьалха санна маьрша а вац, дӀа а хӀоьттина, къамелаш дан меттиг а бац цуьнан, массанхьа а и задвигать вийр волуш ву. Потому что он опасен. Уже он засветился, он уже дискредитировал себя. Кхетий шу? ТӀаккха цигара хьавеанарг, цига дӀаваханарг цӀахь нах хьийзабой, иза тӀеверзаво шайна. И тӀеверзавой, тӀаккха цунах шайна пайда бо хьовса. Вай окху хӀуманах кхета ца кхетахь, вай иштта ловзадеш ду шуна кхара. ХӀей нах, хӀей, окхунах вай кхета деза. ЧӀогӀа информационный вай защита хила езаш ю. Тахана вай кху чохь дуккха а нах ду, вай сагатдеш ду, вай хьовса а хьовсу, вай лайк хӀоттайо, вай комментарий язйо, вай. А хӀун до вай оцунна дуьхьал? Есть у нас какая-нибудь? Давайте цхьа совет йо вай. Давайте цхьа список всех каналов информационной зачистки йо вай. И присвоим им звёздочки. Надёжный долчун пхи звезда, пхи сий лур бу вай. Надёжный йоцучун цхьа сий лур ю вай. Вообще явно вег вуй, цунна кало лур ю вай. Иштта нормально, иштта рейтинг йо вай. Ас цхьаммо йича-м, ас цхьаммо, хӀинца Табахинна-м, например, Швец бохуш волу цхьа КГБшник, кхин берш, Украинехь берш, цхьацца хӀумаш дуьйцу, американец ву, военный ву, цунна вроде бы ала хӀума дац, тӀом беш волу Украинан чӀогӀа оьшуш саг ву. Ну, гасить ван буьйлабелла уьш, дукха бу цара. Церан чӀогӀа гӀаскхашна чӀогӀа карабирзина болх. Цара дуккха а хан йой, дуккха а нах задействовать бу. ТӀаккха хӀун хуьлу? Табахи цхьацца аша тидам бина, накъостий гучубийла буьйлало-кх. Табах цуьнан видеош цара дӀайса а кхуьйсу Табах. Цу иштта цара цхьана агӀор Табахин поддержка цкъа хьаваийтина Табах. Гина-кх шуна Курилка бохуш волу цхьа очкеш тоьхна, Ӏаьржа очкеш тоьхна. Шен цӀе а ца йоккху цо, ша мила ву ца, американец ву и, гӀаскхи мотт буьйцуш, жуьгти ву и, я украинец ву, я гӀаскхи ву, ца хаьа и мила ву. Но тоже иза канал хьа а диллина шен болх беш. Очкеш хӀунда леладо? БӀаьргаш ша мила ву ца хаийта, определить ца вайта. Точно шена тӀаьхьа ца кхиийта. Кхин сецча бахьанаш ду. Иштта вай объединиться а дина хӀара информационный вай поле зачистить ца йой, и седарчий луш а, шайна луучу а, давайте вместе придумаем что-то. Ша вега а задействовать ву, цигахь цхьанний юьхьга а ца еза, цхьаммо светиться дан а ца деза. Просто цхьаммо шайна тӀе а лаьцна, хотя бы TikTok чохь, YouTube чохь видеош ю на чеченскую тему. Вай Ичкерехь лаьцна, вай нохчийн къомах хьакхалуш долу хӀума. Ша ега а хьагулла а йина список яйша цхьаммо. Кто возьмётся за это? Ахьа а эцна, и всё, и потом будем выдавать рейтинги им. ХӀара мила ву, хӀара мичара ву, окхо хӀун леладо. Цхьаммо и деш ца хилча, цхьаммо дан ма деза и. Информационно вай защищённый дац хӀинца, вай цхьа хӀума ду лаьтташ, кхара муха хуьлу, массо а агӀор раз олий цхьа хӀума эккха информационно. И всё, уже цхьаннен хӀума хеш ца хуьлу, а, мохь бетта, мохь хьийкха, да, бывает, гӀуккха хуьлу наггахь, волна сбития. А, мел хир ю вай возможность сбития? Инициатива вай хьаяккха йиш ма ю. Инициатива фактически вайгахь яц, представить, да, 420 эзар нохчи ву Европехь. Царех 400 сов шайн цхьа а кхерам боцуш, надёжно шайн хилча, шайн маршо езаш нах бу уьш. Ну, вай ма тов ловзадеш ду вай. Как, куда это годится? Муха мегаш ду тӀаккха вай? Уьш незаконно бу. Незаконно. ХӀинца суна чу а бохий, хӀинца а бохур бу шуна. Чу а бохий, ас вначале боху аьлла, вначале ца бохуш, тӀаьхьа ву боху уьш. Шайн подозрительный ца хилийта, хир ду-кх цара лелаш тӀе. Чу а бохий, хӀара дийр дуй, хӀара дийр дуй, кхерамаш туьйсуш, уьш бохур болуш боху моьтту шуна уьш? Бац, уьш незаконно бу кхузахь. Уьш бац. Уьш Нохчийчохь богӀур бу уьш. Хьа а богӀур бу, цара тӀе а вигар ву, царел чӀогӀа нах хир бац. А кхузахь уьш цицкаш ду, уьш гӀаьскхашца бу. Кхузара Ӏедална хаьа уьш гӀаьскхашца буй. Цхьа жима хӀума тасалахь, просто цуьнца тасалуш ма дац, системица тасалуш ма дуй, гӀаьскхашца и валахь. ТӀаккха цу системан, хӀара мила ву, хӀара мичара ву, хӀара хьаьнца вара, хӀара миччохь вара, кхунна зарплата мичара догӀу тӀаьххьара деанарг, я хӀара хьаьнца вовшах кхетта. Дуккха хӀумаш гучудолу, цундела они только кӀийла, исподтишка, или желательно цхьа полезный идиот вуй, ИгӀа вина, но, дӀагӀуло, я ахча лур ду хьуна, цхьа криминал или же цхьа религиозный, цхьа придурок хьа а лаьцна, ИгӀа велла, ша хӀун лелайо ца хууш. Я ма юй шорта придуркаш лелаш. Иштта хӀумаш леладо. Цундела вайна хаьа, вайна хаьа, кхузахь, вайга, вайн преграда йолуш цхьа хӀума дац Европе. Но вай информационно зачистить ян еза. Просто царна знакаш дӀаяла еза. Ас цхьаммо и дича, Асланна мунадина гор, Завидовать до ша ваита, ну, хӀара ду, важа ду олу. Ас цаьрга массаьрга а боху, кхин блогерш бу бохуш, аноним царна, ша верг а хӀума ца боху ас царна юкъахь, лартӀахь воцург. Ас и каналаш деш буьйцу ас. Разные и неизвестные анонимные каналаш ду, цхьацца дог лаш а бу, переживать деш берш а бу, цхьацца ца кхетамаш, молодой бу, ца кхетам бу. ТӀаккха надо проявить, вай цхьа хӀума ца дой, хӀара паль ю шуна, полный паль ю кхара. Это что это такое? ХӀинца хӀун долийна? ХӀинца Басаев, хӀинца ша верг демократ ву, хьалха-м хотя хьуна сразу гура цигахь дерг. ХӀинца-м бакъдерг дийцича, суна иштта го иштта тӀе хьаьжнехь, цара хӀун лелайо. Ну, царна юкъахь нагахь полезнаниг хуьлу. Ша хӀун леладо ца хууш, ша мича кхаьчна ца хууш, цхьа ша кегайо бохуш воллуш. ТӀаккха иза ма вуй уггар опаснаниг, потому что и ша искренне хета цунна, а вукхара кхин а чу а хоьхку иза. Вот он сам себе навредит, вайна-м цо зе дац, ша шена зе дийр ду-кх цо. Самый шена опасный верг и ву-кх. Вай национальное общество хила еза, гражданское общество хила еза, хамер бакъ ду, активный хила деза бакъ ду. ХӀара вукху чохь Chechen Republic of Ichkeria. Окхуьнан маш вогӀийла, Закаев аьлла хӀинца цига, Закаев вийца гӀертар ву. Окхуьнан лаьтташ первый видеош тӀехь Тумсо ву, хӀун аьлла динарг ву. Тумсо гӀазкхи агент ву, гӀазкхи прослушкехь болх бина, хьавеана. Хьо Чечения Republic of Ichkeria бохуш ву. Я ахь хӀоттина волу и Халитов, я ахь хӀоттина волу и Тумсо Ичкери признавать еш хилла нах бац. ХӀинца сел леладо ахь? Чу а веана, хӀинца соьга Закаев хьахаво ахь. Закаевга соьга цхьа ала алийтина юха цу тӀехь тема. Вот, халифат еш ву Тумсо, со хьоьга цкъа Ичкери олуш ца хезна хьуна. Ичкери багара дош даьлча ца хаьа суна цхьа, мингдалан кхуьйсуш и вала, ну, и дош-м царна ца деза. ТӀаккха хӀинца суна ца хаьа хьо искренне вуй, хьо цкъа цӀера хьан болх беш вуй, суна цхьа хӀума ца хаьа хьо лаьцна. Суна хьан просто канал гина чу а ваьлла, хьежа со. Дика видеош ю цу тӀехь, полезный цхьацца видеош. Цхьа не широкого круга видеош нисло хьан цу тӀехь. ТӀаккха хӀинца муха нисло ахь, хьайна коьртачунна Чеченская Республика Ичкерия тиллина хьайн каналан цӀе. Ат шина иши сага шариатти, тхо шу, дац шу, бусалба дина цӀена ду бохуш лелла, цкъа цхьана хенахь нах са нах бу уьш. Прослушкехь болх беш, вай ша волу тӀемалой бойуш хенахь, цигахь переводчик еш, царна телефон тӀе прослушка еш, лелла саг ву. Юха хьан ма веанехь, кхузахь и раскручивать муха вина, лорд тӀера дӀаволавелла, и шадерг а вай хууш ду. Позитив ца луш, кхуза массо а махкахь ведда лелаш ву иза. ТӀаккха сен деш ду ахь и вот? Иза ца кхета хьо, я простить дина ахь цунна иза, я хӀун бахьана ду, я цу хаза къамел ду аьлла дитина ахь цунна иштта ала, я хьайна лаахь чу вала мегар ду хьуна. На самом деле, Facebook чу вала мегар ду хьуна. Давай поговорим. Хьаьнца шуьца диалог йо-кх ас. Хьаьнца хьадуьлийша, шу нохчий далахь, шу сайн хӀуманна сагатдеш далахь, вай къамел дайтий тӀаккха. Къамел дайтий кху тӀе цхьа йист яккхийта вай. Информационно самый главный ю-кх вайга тахана, таро и ю-кх вайга дан. Давай цхьа йист а яьккхина, къастадо вай. Со харц ву бохий аша, цхьа хӀуманна тӀехь со нийса вац, а факт ша лой, ас тӀелоцу шуна сайн харцо. Цхьа а шеко йоцуш. Но давайте цхьа, вай шадерш, хӀун аьлла динарш ду бохуш, шу цхьа дика къонахий ду бохуш шаьш, дац? Иза-м Делах ваьлла вара. Юха ас йийцина Ичкери юьйцуш ду шу. Кхаа шарахь со Делах ваьлла а баьхна Ичкери бахьанехь, демократи юьйцу ас бохуш. ХӀинца уже со верг вита аш, шу уже юха Ичкери юьйцуш ду. ТӀаккха я специально леладеш, по заданию болх беш ду шу, я ца кхета шу, я или вам плевать на это, муха хуьлу иза тӀаккха? Суна аша бохург дац суна новкъа дерг. Суна вай тема юьйцу ас. Мне сама идея важна. Чтобы вай юха аьркхуьйсур доцуш кхузара ду, я цхьана Сири дӀахьовсийр доцуш. Так, добрый вечер, Александр. Дуже дякую. Мой украинский брат. Так, аса ваша перемотать йо шуна хӀинца, хӀунда аьлча вари кху чохь. Во, во, во. Хьан вола Чечен Республика Ичкерия? Хьан чу вала, ас дӀадуьйцу, Курочкинер муьлш бу буьйцу, Тумсо мила ву вуьйцу, шадерг дуьйцу. Хьан вола? Гой, хьан чу баьхка ваша, как раз вай. Сразу ца боху, жим тӀаьхьа чу бохур бу аьлла ваша, хьан чу баьхкина ваша. Хьан чу дуьйла? Хьан чу дуьйла? Вот хьан канал ду-кх суна интересно. Хьо хеш вац, типа, короче, дӀавала кӀур буьйцу ахь вообще, тӀаккха хьо ву баха, наха ФСБшник боху. Ой, ас ву боху, ас хьуна бух бала беш боху, ахь суна цхьа а бух ца бала бо. Ну, иза ца дуьйцу вай. Хьо информационный болх беш ву. Хьо информационный болх беш, хьо гӀаьскхаш лууш долу хӀума чукхуьйсуш ву цигахь. И аса вийцина Арестович санна цкъа диканиг дуьйци, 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 юха рас олу гӀунаг дуьйцуш. Шайн уьйш йолу шайн и нарратив чукхуш. Иза тхуна хаьа, иза дуй. Хьо цӀена нохчи ма вуй, хьо со санна са а гатдеш, араваьлла йолуш ву боху, кхахь боху, и цхьа канал еш, Ичкерия аьлла, са паччахьалла цӀе а тиллина, Ӏаш ву кху хьайн оцу. Хьан чу а ваьлла тӀе хьан ала хьо, мила ву хьан ала, я хьайн цӀе яккха ца лаьа, цӀе а ца йоккхуш. Ӏай лелаш берг хӀун некъ бу, хӀун тӀехӀиттайо ахь, ваххабисташ, шариатчикаш, халифатчикаш бу бахьана болу наха, хӀинца тхан Ичкери сен юьйцу? Ӏагва, ахь соьга жоп ца ло, хьо хьайнаг хьо тема уводить еш ву. Хьовсал и канал а, хӀинца кху чохь, TikTok чохь гуш дерг, иза уже хаа мегар ду шуна, цо лелаш дерг цӀена доций. Иза вайн кхалам ямарт бале вер волуш стаг ву шуна. Иштта, дӀа вопросчик луьйчу лаьттача, он не идёт на контакт, шийнаг дуьйцуш ду цуьнан. Цуьнан соьца къамел дан ца лаьа цунна. Потому что къамел дича, шуна массарна а цхьаъ хаза мега, шу цхьана хӀуманах кхета мега, со, может быть, нийса хила мега. Кхетий шу къамел деш, диалог цунна еш ю и, публично цунна еш ю и. Вот. ХӀорш бу шуна хӀорш. Хьан чу бойда шуна. Пока банить ма бела, язъяйта, вайн тӀехь карийр ю хӀорш шаьш. ХӀорш Россияхь, хӀара кху Германияхь, Европехь буй. ТӀаккха-м, шаьш кхаьччаг хьакхаьччийра хӀорш, просто хӀорш дукхахберш цӀа хуьлу. ХӀорш бу хӀорш, хӀорш Ичкери мукъ йоккхуш берш хӀорш бу хӀорш, нах спасать беш берш хӀорш бу хӀорш. Вай Ичкерица прикрываться деш бу шу. ХӀара ду шуна ас дуьйцург, нохчий. ХӀара ду шуна. Тахана лам, кхана лам, кхунах рас аьлла цхьа хӀума гал ма даьлла, и ша йолу ресурс юй, одновременно йолу шуна цхьа нарратив чу кхийсса. Иштта хьайогӀу царна методичка. Пока раскручивай каналы, зарабатывай деньги, олу. А потом раз поступает, Арестовичан муха еана, вайчаьрца биттина ракета, цундела чу кхетта. И шен и арми хеташ саг ву ала йиш йолуш хӀума дац, Арестовича хӀинца хабар дуьйцур ду, шера, голос повышать ца деш, вегӀан ца гойтуш, ша чӀогӀа нервничать ца деш, чӀогӀа хаза къамелаш дийр ду. Он тренировался на это, актёрское мастерство шайга чекхвийлина вай. Но шен арми хеташ волу саго, биргал и шена даже шен армино и тоьхна, окху боьдучу тӀам хьолехь и олийла дац. Ӏовдалчо олийла дац, грамотный а волуш хӀуманах кхеташ волу Арестовичо ма-аллара. ХӀинца цо къамелаш йийр ю. Шена ма-тов. Хьан вола тӀаккха, хьан чу вала, хьан гайта, хьо вуй гайта гӀерташ. Массаьрга а боху шуна ас. ГӀиллакхехь, вай нохчий ма хиларе терра, вовшенга дист хуьлу вай. Давай, хьан дуьйла. Лаа гӀиллакхехь доцуш а хуьлу вай, суна разница яц шуна. Хьал цхьа оьзда доцу хӀумаш дийца була, нах хезар бу вай, со иштта, и мотт бийца суна цхьа проблема яц шуна шуьца. Просто, вай нохчий хиларе терра, цхьа хӀума сагатдеш ма ву йо, канал хьа а йиллина, рисковать деш, хьо гучувалан кхуьйсуш, кхин а деш, волуш ма ву йо, вуй? Давай по голосу, и селан сомарца, цхьа кхо-диъ де хьалха соьца къамел дина волу кӀант санна, хьа а той. И варон къонах, и варон сагатдеш, и варон бала болуш. Да, кхетам мелла а нийса бацара цуьнан соьга хаьттича. Ну, шен хӀуманна сагатдеш саг вара иза. Хьан вола, хьо, хьан вола, любойнаг хьан чу вола шух. Шу дуккха ма дуккха чохь охьахевшина, аш къамелаш деш. Хьан чу дуьйла? Хьан чу дуьйла, тема обсудить йо вай, информационный, хӀун ду, вай мича дахка гӀерташ ду. ТӀаккха хьовсал, иштта и каналаш хьайоьллуш ю, дукха ю шуна тиктокаш чохь. Забивать еш бу, блогерш бу бохуш, цхьа къамелаш деш цхьа нах а бу. Юха цаьрца дойнаш дохуш кхинаш бу, Тоже шайн къомаца бала а бац, мобилизацица бала а бац, цхьана хӀуманца бала а бац, йоӀий коьртахь йолкх даций, оцо хӀара эларий, важа эларий бохуш, цхьа ца оьшуш долу хӀумаш дуьйцуш бу. Цхьаъ цӀахь ву вообще, селхана хьоьжуш Ӏийна со, селхана ду я сомар ду. Цхьаъ ву цхьана йоӀаршна цӀийра дӀалуш, конкретно чӀогӀа къонах стаг ву-кх иза. Хьан мичахь ву, цӀахь ву, цӀе хьан ала аьлча, ца олу цӀе. А вопрос, хьо чу а ваьлла, къамел дан, нехан зударшка хьо ваьхьаш хилча, значит, цу тикток чохь суна-м ца бойза, аса Ӏедалца боцуш болу нах чу а бойла, нехан зударшкара Нохчийчуьра къамел деш, аса хӀарий, важий бохуш. Хьан цхьа тӀехьа цхьа поддержка хилча бен деш дац, цаьрца вай. Вот, гой, хьо аьшпаш буьйцуш ву Чечен Республика, Ичкерия. Хьо шнир ю гӀаьскхи. Кхетий хьо, суна хаьа хьо юй шнир, хӀунда аьлча ас нохчашна кхузахь мотт ца бетта хьуна. Хаза хаьа хьуна? А? Ас нохчий кӀелхьарбоху хьуна. Хьо санна йолу шнир юй, цара уьш кӀелкхуьйсучу хенахь. И ду хьуна. Хьо Делан мостагӀа ву. Кхетий хьо, хьо нохчийн къоман мостагӀа ву. Хьо мила ву тхуна хуур ду. Хаа ма хиънехь, оха шу ша верг а дӀатухур ву, на доску позора. Шу гӀаьскхашна хьалхара нохчийн къам Ӏехош, ледеш, хӀаллакдеш дохкуш ду. Хьан чу а ваьлла, хьан дийца, хьо сенах кхоьру, къонах вац со? Лийр ву-кх, вай шиъ цхьаьний дӀалийр ву вай шиъ. Хьан волу? Хьан къамел де, хьо хьанах леташ ву? Ясно с тобой всё. Суна хаьара хьан канал, шу чу а ваьлла, цу чохь Тумсой Халитовый, суна ма-гиннехь уже шек велара со, хьо хӀун адам ду, хьо сен хӀун некъ хьан арабаьккхина лелаш ву. ГӀаьскхаш вай, тӀемалой бойуш, прослушкехь болх бина волу и Тумсой, важа и Халитовый хьан а ваьллина, хьо чу а хӀоттина. Цу юкъе Басаевий, Дудаевий, я ша долу дуьнен тӀехь мел долу цхьа интересный съёмкаш, хьо кхийса волавелча хиира суна, хьо хӀун адам ду. Хьо хьан тӀе болх беш ву? Хьо гӀаьскхи лай ю. Кхетий хьо? ГӀаьскхи лай ю, хьо миска ю, хьо мискам яцара хьо, декъаза ваьлла саг ву хьо. Хьо дена хӀуъа а дуьйцур долуш саг ву хьо. Хьо аьлла да. Я хьекъал дац цхьа. Хьекъал-м хир ду, гӀаьскхашна тӀе болх беш саг вара хьо. Аса хьоьца дийца къамел дац цуьнан, просто спектакль. Дац, къамел дац, уьш ша вайн, и ду ас боху, хӀинца вайн цхьа а цхьа мотт а вайн проблема яц. Просто оцу Сири случай дагаяйтийша вайн хилларг. Кхин хӀумма ца оьшу шуна, эзаршкахь нах байина шуна вай цигахь. Уггар пассионарный, уггар хӀуманна дог лаш болу нах байина шуна. Къаман дай олу царех. ГӀаьскхи маттахь пассионарий олу царех. Къаман дай, цуьнан 20 шо бен дац, къаман дай бу уьш. Сагатдеш, шен хӀуманал лакха, шен къоман моттеш болу нах бу уьш. Оцу 20 наха дӀаяхьна яра вай пачхьалкх хӀинццалц. Всё. Уьш дӀабехара. ХӀинца цхьа чкъор ду хьалакхуьуш. ХӀинца хӀорш гула а белла кхузахь. Кхара юха а, хьажал оцу наха шайн цӀе а ца олуш, шаьш муьлш бу а ца олуш. Иштта вайн зеша деш, вай хӀаллакдийр ду шуна цара. ХӀокхунаш ца хаьа бохуш, аьшпашна буьттур бу. Ца хаьа бохуш шена. Дукха дика хаьа, дукха дика хаьа цунна ша хӀун леладо. Чу а веана соьга хаза къамел дан волавелла, ас ша мила ву ша дӀавийца волавелча, тӀаккха соьца ойгӀазваьлла. Вот. Вай хаза къамел дан хӀунда вогӀура со, бӀаьрг хьаван везаш ца хилча? Хьо хӀара а ву, хьо важа а ву бохуш, со хӀумаш дуьйцуш ма вара. ХӀара кху чу шена рекламана веана. Кхетий шу, ас ваша выпасать беш бу. Цундела еза кхеран спискаш, кхеран каналаш дуй? Йо тӀаьхьа дӀатоьхна дац, седарчий кхунна йоккха калолур ю вай, йоккха кало ю, Ӏуьйгадаьлла. Баьхьак, Ӏуьйгадаьлла йолуш калолур ю вай. ХӀара тузикаш нир ю хӀара. Банно. Вит, вит, яздайта, суна уьш ду уьш, кхара яздеш деш, биташ. Пора бы избавиться от слова чеченский или чеченец. Просто русские назвали целый народ в честь села. Есть народ нохчи, значит, республика должна называться Республика Нохчи. Хорошо, Заур, хорошо. К этому мы вернёмся, боя. Бош, дац. Так, аса перелистать ю шуна, ина. Потому что под русню ю иш. Ю, по-русски ю. Хьамзат, ас хьуна модер елла хьуна. Хьайн дӀатӀехӀитта мегар ду хьуна. Чечня не Россия, Марш вогӀийла. ДӀатӀехӀиттар-кх. Хорошо, хорошо. Генабойлаш буй. Да, Адам, и кхин обличать еш вацарш. Асан дерриг мукъан дайш цу лебо куду. Ас дина гистап, гистап, кху шен тиллина цӀе. Ас дина объяснить, Абдурахмановна, массарна дина ас объяснить. Тхо цхьа къаста лууш волу хьан чу а ваьлла, къастане, цхьа язда. Хьал стримаш чу ас дийцина, вукху канал тӀе. Human Rights Center Ичкерия, цу тӀе ваьлла хьажа, йийцина ас, Абдурахманов, и Абдурахманов, и Мухьаммад бохург вийцина, цигахь хилларг дийцина. Тхо, Вадим Красиков вуй, Вадим Красиков пожизненно тоьхна чувоьллинарг, цуьнан митинге даьхкича хенахь. Шу коллега вуй, гӀаьскхашна тӀе болх беш волу. Цара вайн провокаци йина, вайга и ца яйта гӀиртина дийцина. Кхин ца дуьйцу ас, тоьар ду. ДӀаволу цига вай хьажо. ТӀаккха хьан вогӀур ву, ца кхечу хӀума хилахь хаттар дийр ду. Асан, вчера сказали, что из Франции хотят депортировать парня нашего, который отсидел 6 лет за то, что был в Сирии. Из тюрьмы сразу депорт был, а те, кто отправил, живут спокойно. Да, леди, цхьа ду цигахь. Оцу Францехь дукха бу агентура, дац, дукха заслать йина. Ваваш полезный идиоташ бу. Ца догӀу, Халид, ца догӀу признать паспорт. Дац шун, Ичкери паспорт дац шун. Придёт день, что Кремль отдаст списки даже вай дайшан мотт биттанчарна. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Имран, иза хир долуш ду, и вай архиваш вай рассекретить йийр йолуш ю, и вай данныш старыйчера йолуш ю, новыйчера гулъеш ю, ша дерриг а хир ду шуна. Кхарна моьтту хир ду, къайлахур. Ну, царна эӀам хетар дац. Арестовичан муха ца хетар, я Тумсон муха ца хетар, цхьа хӀума эӀам ца хета царна. Абсолютно хладнокровно дуй, беспринципный твариш ма ду уьш. Цхьа эхь, юьхь, эхь. ФСБ-но хьаелла приказ доцург церан кхин цхьа хӀума дан а ма дац. Всё, надо, надо, всё. Адам, адам дац царна. Адам, адам хеташ бац, шайн нохчийн къоман къахеташ нах балахь, гӀаскхашна тӀе болх бийр бацара цара. Дала мукъалахь, Дала гучуйогӀур ю, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Так, Красиков брат Тузика, да. Красиковин пожизненно туьйра ваша, дергаться-м дира кхара шайга далучул, Красиковин тӀе мегӀитар. Ассаламу алейкум, Аллахо бакъо толайойла, амин, я Аллах. Ва алейкум ассалам, амин. Будем контролировать тогда. Давай, давай, Амзат. Сов нохчийн махкан Ичкери кӀант, ас йоьхна бохург ма ду Ичкери оцу накъосто бохург. И лартӀахь вуй те? Ну, уьш шайн цхьацца провокацеш юкъа чу кхуьйсуш. Шайн дийцархьама дац. Дала мукъ лахь, интернет-геройш наказать йийр ю. Дела, уьш интернет хилла ца Ӏам, цара-м деш доккха зе ду хьуна вайн. Дала мукъ лахь, интернет, хорошо, что нас 1,5 миллиона. Представляю, что было бы, если бы нас было 10 миллионов. Ваша дийцан Ичкери пачхьалкх хӀинца йолчо хӀун волий яра. Делахь, хӀинца ерг бакъдерг дийцича, номер, гӀаьскхашийн карахь юкъа вуьлла дерг боху я. ХӀинца хьо гӀаьскхашца волчух тера ду-кх хьо, и вопрос туьйсуш вала дац. И лартӀахь волу нохчичунна вопрос кхоллалур дац, но гӀаьскхашца болчаьрца кхолло-кх и вопрос, и хаттар. Вай, дӀаваьлла хьо уже хӀара тузик вийца а волийла хьо. Жоп дийш вац хьо, просто так вуй, понятно. Давайте, давайте, тӀаккха дац шайн, и шайн комментареш язъеш. Дуьнен деса ца хилийта кхоьллина хӀумаш ю аса, не обращай внимания. Да, именно так. Ассаламу алейкум. Так, так, так. Да, я цо. Да, самое главное, чтобы рассекретили архив КГБ, это тоже сказал Сотник. Да, аса Россия Ичкерик управлять я хьал ца меги вай, иш шабашки армия дика управлять ма бур. Ичкерик управлять я хьаял ца мега бо. На, бамут, из управлять йийр йолуш-м дукха нах хир бу. А вай йийр ю дера, цхьа дакъа-м вайна кхочург хир ду, но всё зависит от нас, бамут. Вай хӀун дийр ду? Вай хӀун далур ду? Вай кхетам буй и хӀума лелада? Есть ли у нас понимание управлять? Дуй вай, барт буй вайн юкъахь? Вот и ду-кх шадерг вай лаьтташ дерг. И вай ца хилийта, хӀара информационное поле забивать деш ву. Давайте по порядку. По порядку давай. Кто готов, хӀинца шайн луъучо язъеш кху чу, соьца связи долчунна, составить список всех чеченских пабликов, всех полностью, массара охьаязйо вай. И потом будем присваивать рейтинги им. Хьалоцу и шена и болу тӀе. Лоцуш вер вара теша? Полностью церан список составить йина, тӀаккха начнём. Оцу тузикан безам бахьана бу моьтту суна цхьаберш, важа просто донатигаш гуллуш Ӏаш ву. ГӀоле хаьа ваша, хьох велла вала гӀерташ хӀоьттуш дац аса, бакъала а ца хууш хӀоьттуш ду аса. Бакъала ца хууш хьо хилийла ма дац, номер. Ца хууш ма дац. Дац и? ХӀунда дац хаьий хьуна? ГӀаьскхашийн оккупацехь йолу, хӀинца йолу Нохчийчоь, маьрша хилла йолу Нохчийчоь сравнивать йо ахь. Цу юкъе вайн гӀаьскхаша хилла йолу провокацеш, агентураш, и шадерг а дӀадаьккхича, просто маьрша хиларе, маьрша ца хиларе. Кхетий? Да, преступность яра, массанхьа ю преступность. И даже гӀаьскхи агентура дӀаяьккхича боху, полностью дӀаяьккхича, вайна юкъехь ваьш вай лелийнарг а, да, и была преступность определённо, коррупция была. Де цхьана хӀуманна со реза ма вац, и царна луьйш, цу хӀуманна луьйш Ӏаш ву-кх со, иза коррупцина, цу преступностана. Ну, тахана со хьа а веана, со Дудаевс вийча, и Дудаевиг ахь со окхо вийна, кхунах жоп ло аьлла, тайпа гӀаьттина, семья гӀаьттина, майра дӀа а бахана дехьа йиш йолуш бара, Дудаевс и дича. Дудаевс и даже дича. А хӀинца хӀун ю ца хууш йолу цхьана участковыйчо, я цхьана начальник РОВД ву и мила ву, цо десятками бой нах. Багах даккха йиш яц. Просто как пример тебе. Кхин дийца уьш дац суна. И всё. Дудаев волуша, тӀера хеча а яьккхина, цхьа Дала юьлича хеза вацара суна. Дудаев шен неӀ ма ел аьлла, запрет туьйхира. Водитель шена уьш дац, шен неӀ ел аьлла. А оха хӀара, хӀинца хӀара шу вег, ког айбой машен чу хаавеш, бакъдерг хӀинца верстан волуш айба беза хир бу цуьнан. Шишан тӀе хааво, хранитель Корана и сунны вуй шу, цо шишан тӀе хааво саг. Цунах Ӏадатан, рус Ӏадатана, цунах пайда хуьлу, раскрутка хуьлу. Закаев, кхивег, шавег, я модератор Ӏадата олу. Сразу Ӏадатан поддержке хӀуьтту, подозрительно бакъдерг дийцича чӀогӀа. Сразу же, да, Ӏалимпаша Салтыханович, Закаев волу, царна поддержке. ТӀаккха, иштта ду просто, и разница хьалаьцча. А хӀинца шуна чу еана, хӀинца Кадыров ву бохуш, охьахаавина кочне ву-кх шу. Цу кочне ву, Нохчийчохь хӀинца, да, шу лаьтташ долу, шу аша дӀахӀоттийна долу Ӏедалца, шуна дуьхьал иштта болх беш, иштта Ичкерин дуьхьал санна болх беш, чу яккхатан банданаш яц. Яци? ХӀунда аьлча, ну, нету банд, шайн ма тоъаш. Просто вы грабите. Къам грабить деш ду аша. Полностью. 12 тысяч, 8 тысяч рублей пенсияш тӀе Ӏаш бу нах. Дин семья ю цхьаццег, цу цхьана пенси тӀе Ӏаш. Аша просто и де уже чутат метка а боцуш чу хьоьхуш Ӏаш ду. Ша дерш шам дац дукха веш. Эц приора хьоьхуш лелаш иштта как шныреш санна лела бу цара бакъдерг дича. Но цхьа жима хьалабойлаш дика буьзан. Дика буьзан. Ши сурташ ма детта, элар массана жовхӀарс. Дера элар, жовхӀариг дӀа ца кхочуш ваша. Просто дуй, вообще кхаьри хӀума хьахдича дац. Я удивляюсь хӀинца. Цундела ма боху ас, окху дамбарсча, къамел дешча, иштта просто гӀоьтта. Хаьа ма хаьа суна цо просто ца гӀоьтта. Потому что не может здравомыслящий человек нис дӀаяздан хууш волу сага, и вопрос дала вообще, и гӀаскхашца ваца. Потому что, ну, хьайн маьршахо хилар ша ду. Вайн нохчийн мотт ЮНЕСКО-но список исчезающих языков баьхна хьуна. Вай цу Кадыровс спортсменшна луш долу ахча цу моттан тӀе дахийта йиш ярий? Google на чеченском языке я, Google и шрифт я йиш ярий? 50 тысяч долларов доьху шуна цунах. 50 тысяч долларов. И дан йиш ярий цуьнан? Миллионами на этих, на спортсменов деш. Спортсменша дӀагайта. Клоунаш бу спортсменаш, дуй, гладиаторш бу уьш. Нах веселить беш нах бу уьш. Да, шаьш цхьаъ леладо царна моьтту, но оцу режимехь болх беш ву. Ша волу спортсмен ца вуьту шуна ас. Оцу режиман тӀе болх беш бохуш болу нах, шайн машен елчий, шайн хӀара елчий, шайн хало а буьйш, лелаш нах бу. ХӀунда лелабеш бу уьш? Нохчий оха тхайна гладиаторш санна, тхайн самукъадаккха использовать беш бу аьлла. Нохчий сий дай дӀагойтуш бу шуна уьш иштта. Иштта айа а беш, иштта гойтуш. Кхийтий шу? И ю шуна система. Путина ФСБ вай унизить дан гӀерташ бу шуна. Не просто вай эша а дина, вай къурд алийтина, вай къар дина, вай дайа а дайана, шаьш бохучун тӀе да, шайн низам тӀе хӀитта. Унижать деш ду шуна. Шишан тӀе хаавар, хеча яккхар. Цу Кадыровиг цара мел леладойтуш дерг. Цара лелош дерг къам унижать деш ду шуна. Цундела оцу ФСБ болх беш болу нохчашка боху ас, шаьш цхьа дика къонахий ду, шаьш цхьа чӀогӀа нах ду бохуш Ӏаш дуй шу, шу шайн къам унижать дойтуш ду шуна. Ну, къам дина ца Ӏаш, шу а ду шаьш ма боху аша нохчий, шу а ду шуна цу гӀаскхаша унижать деш. Офицерш ду шаьш, ФСБ ю шаьш, ГРУ ду шаьш бохуш дуй шу. Шу ду шуна цара унижать деш. Шу зударий, шу бераш, шу берий бераш ду шуна цара унижать деш. Массо а къоман и долу дела. Ну, я шу нохчий дац, я шу цу тхойца шу декъа дац, иза хила мега. Иштта хӀума ду, для этого уьш ю. А язык байита безаш бу. Кхийтий шу? Язык хила йиш яц, нохчийн мотт хила безаш бац. Бис безаш берг гӀаскхий бу. Обрусеть дан дезаш ду массара. Обрусеть дан вича ду вайга. Оццул возможность йолуш, ша дерг язык тӀе хӀунда ца туху? Ца туху дела ца туху, ца уьйш дела ца туху. Вот в чём дело, дац. Ца хаьа, ас дӀадуьйцур ду шуна. А, боху соьга, Ичкери, хӀун разница яра, хӀун яцара. Делахь, со-м вац реза. Хила криминалан вац, я хила йиш яц со. Я цхьа а лар тӀехь вег вац, я цу хенахь ма вацара цхьа а реза. Уьш реза ца хилла дела, шолгӀачу тӀамехь поддержка ма ца хилар. Потому что гӀаскхашниг тӀеделар. ГӀаскхаш бохуш дерг тӀеделар. Потому что народ отказался, гӀурт бора элар. Но не от идеи, а вот от этих персоналей, которые управляли властью. Кхийтий шу, коррупция яра. Яц ба, йиш яц, дерг дара. Ассаламу алейкум, Аслан, Дала сий дойла, Facebook чохь муха вазвина ву хьо? Ва алейкум ассалам. Под этим видео, ала оккхазахь йогӀу сан Facebook. Facebook ша йолу сан ссылкаш, e-mail, Twitter, TikTok шайга йогӀу укх чохь. Под видео, в описании под видео. Хьалхара хаза гӀиллакхаш долуш вара Джохар, АллахӀ ялсамане маьрша йойла цунна. Цунна а, массаьрна а, я АллахӀ, амин. Мила ву тӀаккха, вуй кху чу веларий сага аьлийша, кто список готов составить, кто готов взяться за эту работу. Вовсар дара вай, вай общество кхоллаелла вай я ца кхоллаелла вай, хотя бы цхьа жиммал. А? Цхьаммо, шиммо, кхааммо дича хӀума дац шуна. Со, может, ца гина аша язйина комментарий. Аслан, ты ему зря объясняешь, у него сено в голове. Ум был бы, он бы посчитал, сколько санкций наложено на Рашку и сколько на Ичкерию, как минимум. Да, Вилпес, но ас цунна дуьйцуш ма дац, хӀара навсегда дуьсур долуш ду. Навсегда. Цундела хьошчаьрга, кхечарна дӀаолу-кх вай, дӀаала вай долу дела. Иштта дӀадуьйцу-кх. Чу а валий, любойнаг боху шуна. Кхуза Европехь верг, цӀахь верг а, хӀинца вай по теме только, не просто так там, про меня поговорить, ещё что-то. По теме. Хьан чу вала лаьа, вай Ичкери дерг, кхин дерг а, хьан чу вала. Нохчийн Республика Ичкери вай тахана стрим цӀе, вай Ичкери юьйцур ю. Хьан чу а валий, шайн хаттар де. Давайте открыто диалог е. Принять ве. Давай принять во. Гестап. Вацахь дика ду-кх, Намбар, вацахь. ТӀаккха ас хьо ву ца боху, но ваций дика ду. Но ахь чӀогӀа хӀун разница яра боху, хӀун боху ду ахь, тӀаккха, значит, вай гӀазкхашца Ӏад и боху дара ахь, а, Намбар. ХӀун боху дара ахь хӀинца? ХӀинца долу Ӏедалал хӀун гӀолехь ду боху дара ахь? Со вай пайхамарна некъа тӀехь ву, Дала мо. Ша йолу нохча бусалба верг, ша верг ву, но хьо цхьаъ бен хӀунда вац? ХӀинца со тхай Ичкери езара аьлла, тхо пайхамарна некъа тӀехь дац, я ахь решить до? Хьан вола, Намбар, хьо чу вала, хьо вара со интересно. Хьо хӀун дуьйцуш ву? Со ву пайхамарна некъа тӀехь. Ша волу бусалба саг вац, Делах тешаш ву, бусалба ву ша бохуш волу саг вац, пайхамарна некъа тӀехь. Аха, Хьамзат, мегар ду. Кадыров ву ша пайхамарна некъа тӀехь ву бохуш. ТӀаккха, что мешает? Кадыров, хранитель Корана ву, просто вац иза. Я всех имел. Ас нах дог дадина вац вакъа. Что за список? Список всех каналов, которые есть. Чеченоязычный каналаш дуй, кху тӀехь я чеченский тема юьйцуш йолу каналаш дуй. Массеран список составить йина, царна сийдарчий лур бу вай. А, всё. Адам польский ву, Аслан лорс ву. Давайте, кӀентий. ЧӀогӀа дика ду. Составить еш, составить йина, собрать еш, чу а довлий, TikTok чохь дика хан яй иза, выписать еш. Ну, цхьа а хала хӀума дац. Шайна хьан мел гина йолу канал, название канала, ссылку на канал. Название канала, ссылку на канал. Уьш просто хьалагулъеш, нохчий хьалуш ерг. Делан деш ма чӀогӀа вукху до хаьа шуна аша. Шаьшшинна лаахь юкъа екъа мегар ду шуна. Цхьаммо TikTok чохь е. Принять ас хьо гуш ма вац со, принять ас муха ве хьо принять? А, ца хьаяийта ца еза суна ас хьо принять ве. Суна хьагуш хӀума-м дац кхузахь ас хьо принять ве. Ва ша зикарш до я. Хьо хьан ву бала бу, а зикар дац, ца да, моза къамел ду, а деш виг. Какая тебе разница? Хьан гуш ма яц суна хӀара ша. А хьалха яийтина суна кху цхьа гучуйийла уьш, ас уьш дӀаехар хӀинца. Давай цкъа хьан яийтала суна. Ган ца везо. Так, короче, суна ца хаьа хӀара. Хьан яийта суна, ас принять до. Йо. Уже двое. Отлично. Отлично. Аслан, Адам. Две фигуры. Нажми на значок «Две фигуры». Ага. Нет, нет, не то дело. Самое дело. Мила вара иза, сица къамел деш хилла? Number one вара иза, я мила вара иза? А, собар де, со хӀара сайн полный увеличить йина, всё, всё, хӀинца кхийта со. ХӀара вара, всё, всё. Вина хьуна принять хӀинца, чу веача. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салам, маршал. Ва алейкум ассалам. Аслан, сан хьоьга цхьа хаттар ду, сан хьоьга, хьоьца къийса вале, я хьоьга хӀума цхьа хӀума цхьа доказывать дай, чу вай вац, сан хьоьга просто цхьа вопрос ду сан хьоьга. Ахь, примерно, хьайна выгодно доцуш долу хӀума хьайга цхьа хӀума аьлча, гӀаьскхашна тӀе болх беш ву, ФСБшник ву, иза ду, заслать вина важа ду олий, дӀадерза ду ахь. Хьан аьлла, собаре, давай, тӀе а ца кхуьйсуш. По факту, хьан аьлла ас? Хьан? Окху чу язъе комментарий дӀайийшала, окху чу а ду иза. Нет, собар де, ас аьлларг дийца, цара яздинарг ма дийца, ас хьан аьлла? Мила ву аьлла ас ФСБшник? Хьана, массарна а олу боху ахь. Хьо нехан аьшпаш буьйцуш ву. Конкретно, окхун, окхун, окхун а аьлла, аьлла. Окху чу хьагуш ду иза. Окху чу хьагуш ду иза. Ладно. Собар де, не ладно, собар. Хьо цхьа хӀума аьлла, тӀе а кхоьссина. Ответить де. Хьан цӀе хӀун ю? Хьан цӀе хӀун ю? Сан цӀе Шамиль ю. Шамиль, ответить де, ахь цхьа вопрос делли, ас хьоьга боху, ахь суна иштта тӀе ма, суна наха дуьйцуш дуй, ахь дуьйцуш ма дац и первый, цундела ма боху ас хьо первый вац, нехан хӀумаш ду ахь дуьйцурш. Цундела боху ас, ас нахана иштта дуьйцу боху, Гадаев Мухьаммадина, ас цхьа аьлла, иза бохуш, иза йоккха волна йира цара. Хьан аьлла, ас хьан олу ФСБшник ву, иза важа, болх беш буй. ХӀума дац, хьайн выгодно доцуш долу хӀума хьайга цхьа хӀума вопрос задать дича, если это тебе не выгодно, сразу олу дуй, типа, гӀаьскхашна тӀе болх беш вуй, ас дуй, важа дуй. ГӀаьскхашна уьш ду олу ас. Шамиль, гӀаьскхашна уьш дерг ду, полезный идиот ву олу ас. Наха использовать вер. ФСБ-н тӀе болх беш ву ца олу ас. Полезный идиот ву олу. Иза идиот, не интересующийся политикой боху ду. Цхьа вон бохуш дац. Полезный боху, использовать веш ву боху ду, аца гӀаьскхаш. И боху ду сан. А иштта хуьлу иза. Цундела. Ас хӀинца цхьа хӀума ала, Ӏажла. ХӀинца оцу Тумсо Абдурахманов, Тумсоя стабильно цунна тӀехь, цунна эфиршка хьожу со, цунна тӀехь цу дуьйцург ша ду хӀума лардо ас. Ларде царна цо къамел деш а гина, суна кхечунца а гина. Но он не позволяет себе оскорбить его. Сега сий тӀе кхочун, сий дойр долуш хӀума аьлла, цо шен позволить ца до, цуьнан къамел дуй, цуьнан багара хьадолуш долу къамел. Понятно, понятно. Хаза дийца хаьа цунна дальше, хӀун ала гӀерта ана? ХӀун ала гӀерта ана просто? Тузик бохуш, почему ты позволяешь себе Ну, иза ву, ну, Ӏажа. Шамиль, Шамиль, тахана цо со вина оскорблять. Дуьххьара цо со вина оскорблять. ТӀаккха ас цундела и ву, просто и гӀаьскхи белло волу дела ву ас. И гӀаьскхи прослушкехь болх бина ву, и уггар тӀом буьйцучу хенахь. Хьо нохчашна сагатдеш ву боху хьал, Ичкери иза а ю хьан лаьтташ оцу тӀехь. ТӀаккха цхьа хӀума ала соьга, и вай прослушкехь и болх беш хиларий, и вай байъина болу кӀентий, тӀемаш беш байъина болу, и Ичкери дӀахӀоттий, и нохчий марш яккха, маьрша яккха лелла болу наха. Цара иштта цхьа хӀума хийти хьуна, что цигахь и болх бар, я и цунна геч дина ахьа уже. Со чу мел верг ву, Ичкери дӀаваьлла. Со чохь мел ву, со да, со ваша, со Дала гӀазот къобал дойла цуьнан. Дала гӀазот къобал дойла цуьнан. ДӀахӀоттий, дӀабойла бу уьш. Дала гӀазот къобалдойла, и дуьту-кх ахь, значит, дуьту хьайна хаза къамел цо дича, цо вон дош ца олу, цо цхьаннена тузик ца олу, цо цхьаннена подонок, мерзавец ца олу. Цундела и мега хьуна, меги цо и ца аьлча. А, и магар дац, при чём тут и ТӀаккха объяснить де суна, хьо воккха саг ма вуй, хьо чу а ваьлла, соьга цхьа къамел деш ву, со сайн цхьа болх беш ву, со тахана, короче, сайн кхетамехь цхьа деш волуш ву со. А чу а веана, гӀаьскхи ФСБ беллачунна хьо гӀо дохуш ву. ХӀун бахьана ду, хьайн чохь мел верг вийна а боху ахь цара. ТӀаккха хӀун бахьана ду ахь царна гӀо дар? А ца кхетам бу хьан, я со кхеташ вац, я просто хаза къамелах теша саг ву хьо. ГӀаьскхи ФСБшник хилар бахьана далил дуй хьан, законно, конкретно доказательство юй хьан, гӀаьскхи ФСБшник ву аьлла. Ду де, цигахь болх бина-кх цо. Хьуна просто ца йой система, ца йой иза? А? ФСБ болх бина цо. Цо прослушкехь болх бина-кх, в ГУП «Электросвязь» цо лечкъадеш ма дац иза. Ва «Электросвязехь», Нохчийчохь мел ву, тӀаккха ахьа дийца, «Электросвязехь» мел ву, ФСБшник ву, цигахь болх мел бу. А, ва, замдиректор ма бина цо. Замдиректор мила ву хаьий? Замдиректор мила ву? Директор вала чӀогӀа болх дӀакхоьхьуш верг ву замдиректор. Директорам просто. Примерно, цхьа фирма хьаийла, со охьахиъча, тӀаккха со ФСБшник ма хуьлу ахьа дийца. Хьо а замдиректор болх бина прослушкехь. Фирма хьаийла боху ас. Фирма яц, это государственное, ФГУП, федеральное государственное унитарное предприятие «Электросвязь». Прослушка. Кхетий? И хьуна про система ца йой, Советский Союз йолчу дуьйна, да, вообще не только Советский Союз, любой дуьнен чохь, любой пачхьалкхехь связь спецслужбаш ларъеш ю. ТӀом боьдуш, хӀора дийнахь санна бойуш кӀентий болуш, нохчий цига дӀаоьцур вара аьлла хетий хьуна? Со, например, Россия Ӏийна а ву хьуна, адвокат болх бина а ву хьуна, суна йойза хьуна и система. Суна-м хаьа, сан да ФСБ вацахь, со ФСБ вацахь, со оьцуш воций. Цхьанна а лар тӀехь даржий. Ахь хӀун дуьйцу дийца, и хӀума шуна ца хаьара бохуша, сан дог этӀар, ас цхьа дош аларгӀа, аша суна хӀумаш тӀе ма кхийсса, массарна а ФСБ ца олу, хьуна а ца боху ас ФСБшник. Ца боху суна, хьо мила ву ца хаьа, ас цунна боху. Цунна боху, цунна гондахь цо гуллинарш, я и санна берш бу, я полезный идиоташ бу олу ас. И дан а ду иштта. Ты понимаешь это? Цхьа Германехь цхьа движение хилла цуьнан ваши царна, Мухьаммади царна цхьа хиллера. Хиллера. Цо хьо ву бах провокатор, Аслан, а ас ву бах провокатор, тӀаккха хӀинца нах заблуждение бу. Хаьа суна, ну, хьажа, со цигахь нах ма буй, а хаьттиний тӀаккха, цо сомнение ала а ма ца дуьгӀан. Ас и йийцина хьуна истори, масийттаза йийцина хьуна. А цин, ва суна хаьа хьо мила ву? Хьо санна берш мел дукха бу хаьа хьуна? А, Шамиль, хьо санна берш мел дукха бу хаьа хьуна, чу а бовлий, соьгара цхьа хӀума а доккхий, со тема ца йийцийта отвлекать веш. Хьажал ас дуьйцу хьоьга. Ас хьоьга хаьттинийра, ас цу двух словах объяснить ду. Зеламха вийра Хангашвили, в центре Берлина. И вийча тхо маршехь дара. Тхо Берне кхаьччира, Швейцарехь. ТӀаккха цигахь хезара суна и вийна аьлла. И вийча хенахь кхузахь митинг йира нохчаша, российский посольство хьалха ара а бойла, иштта, короче, митинг йира, Россияно тхо дойуш ду туда-сюда аьлла. ТӀаккха и ва, иштта сецар-кх и вопрос, дац, иштта терзан тӀехь муха хуьлу, де сийгӀа а ца долуш, я и вийра бахьана долуш. Я это была бандитская разборка, Путина выступить дина элира, это бандитские разборки аьлла. Сигнал яра цо кхузахь йолуш агентурига хьайоуьйтуш. Бандитские разборки яра ала аьлла. Или это было политически мотивированное преступление. Иза ши разный ду цу хӀуманна юкъе. Политически мотивированный хилча теракт ю иза. Террористический акт против государства. Государство, ну, против государства еш. Политический убежище елла вуй вайшиъ кхузахь? Вайшиъ веха теракт ю и пачхьалкхо веха. Ара а ваьлла бандит хьа а веана Россияра вогӀур я кхузара вуй вайшиъ? Это бытовое. Это 15 шо хан тоьхна, я 10 шо хан тоьхна Ӏадуьтур ву киллер. А если это делает государство, это террористический акт. Иштта лаьтташ дара и хӀума. Ши бутт белара. Немцош цхьа хӀума, так нельзя, по закону мегаш дацара и хӀума. Принять ца деш, лаьтташ дара иза. Со яздан волавеллера, массанхьа кхайкхадан волавеллера, политически мотивированный ю, теракт ю, жопе озаве, хӀара де бохуш. Не слушали, вайна ма хаьара. ТӀаккха аса Австрийра сайн накъостий, кхечанхьара сайн накъостий, кхузара массаьрга телефонаш тоьхна, Берлинехь квартира а лаьцна. Тахана хӀинца, тахана 10-й хуьлура-кх вай, например, дага ца догӀу суна число муьлхарг дара. 18 дара иза, цхьаъ дара кхин. 10-го, допустим, корти, правозащитный цхьа конференция ю, цига кхайкхинера со. Цига доьлла вай 10-го, а 11-го прокуратура хьалха митинг йо вай аьлла. Тхан да вон цигахь. Ша верг сол шиъ ву-кх цигахь, сол жима, хьан хетарехь, может быть, может быть. Кхиберш, ша берш, баккхий нах бу-кх цигахь берш. Тхо дӀадоьлху, ша дерш Берлинехь, вовшах а кхийти, квартирехь, снять вай квартира, вовшах а кхийти, тхо конференци доьлху правозащита. А массарна а хууш ду, Шамиль. Тхо цига доьлхуш ду яха, хӀунда аьлча ас кхайкха ма кхайкхадо, массанхьа дӀадаржош ву со. Тхо кхана прокуратура хьалха митинг еш ду, массарна а хууш ду. Тхо дӀа а доьлхий цу чохь, тхо дистхуьлуш Ӏаш хилла, мичара волу а ца хууш. Бавари аравала йиш йоцуш, кехат доцуш Ӏаш волу сага, тхо цигахь хуьлий хууш, хьа а вогӀий, и охьахой, цига чохь охьахо. Тхо цига лаьтташ долуш, баккхийнарш болуш, тхоьга вистхуьлуш вац, цуьнан да вон суна, и ша вон соьга, дуккха хӀумаш ди, цуьнан ваша вуй соьга, цу хенахь уже дийцина вон и. Сий тӀе кхийдина а вон и суна. Шадерг дийцина вон, лицемер ву, ца дуьйцу хӀума ца дитина хьуна, чу кхуьйсуш. ХӀума ма аьллаш аьлла, Ӏад Ӏаш ву со. Юкъарчех вуьйш дӀасавуьйла иза. ДӀасавуьйла и Мухьаммад бохуш верг. Вистхуьлуш вац и. Юха тхо охьахуьйша, тхо тӀе дистхуьлуш, аш соьга телефон туху. Ва, хӀунда аьлча, хьуна хаьа кху чохь долларг интернет чохь сийна цӀе ма ю. Тхан юьйцу конференцию правозащитный. Центр Берлина йогӀу иза. Чекпоинт, проходной пункт, чекпоинт, короче, американский доза лаьттина, цхьа меттиг музей чохь ду тхо. Музей чохь жуьгтичийн ю и митинг, и конференци правозащитникаш. Бусалба нахана цу чохь гӀо дохуш ду тхо. Бусалба нахана, яра харц цу юьйций бохуш, тхай дуьйцуш Ӏаш ду тхо шадерг. Соьга телефон туху, олу, иштта, иштта, короче, ма йоккха хаьа йогӀу интернет чохь. Со охьавусса. Лаьтташ и ву, эгавеш ву иза, тӀекхаьччу хенахь. Со тӀекхаьччу хенахь. Эгавеш ву и. ТӀаккха йо, хӀун хилла? ДӀавало, дӀавала кхуза, шиъ дӀасакъаста боху ас. Шу дӀасавала, хьо дӀавало, хьо кху чу ма валлахь боху ас оцу Мухьаммадига. Хьо дӀавалвала, дӀавалвала, короче. ТӀаккха шена хӀума ца дойгича, кхеравелла лаьтташ вара иза. ТӀаккха телефон тоьхна кхо шен вешига. Цхьаъ дуьйцу вукхус, тхуна и хезаш дац цо хӀун дуьйцу. Вукхо цхьа мохь хьоькхуш ву, дӀа ма гӀолахь, латталахь, лелахь бохуш цхьаъ дуьйцуш хилла, йо, тӀаьхьа хеза тхуна. Тхуна хезаш хӀума дац. Мегар ду, хьо чу ца вогӀу, дӀавалвала олу ас цуьнга, грубо. Ну, пӀелг ца Ӏутту цуьнга, цхьа провокаци еш вуй, ма гуш ма вуй тхуна. Тхуна юкъа а вуьйш, нохчийн гӀиллакхе, Ӏадатче дохуш дуй, вист ца хуьлуш, дӀавала. Всё, и дӀаелира тхан конфликт. И конфликт дӀа а елла, тхо чу а дахана охьахевшина. Окхо, наоборот, сан шича ву цигахь хилларг, цо упрашивать вина иза. Успокойся, дара ахь. А тӀара хӀума ца хилла, дӀавала, дӀавала, хӀума ма ца до. Цкъа грубо вист хилла ваьлла, хӀара хӀун къамел иза, хӀара кхеравелча, хӀара кхин а чӀогӀа кхеравелла, цунна цхьаъ хилара аьлла дац, и успокаивать ву. Юха тхо цу чохь Ӏаш а долуш, чекхйолу, тхан охьадуьссу. Тхан охьадиссича, гулбелла шорта кегий нах бу. Цхьаццаберш суна бойуш бу, гина бу. Бойуш аьлча, митингехь цхьацца нах гина бу. Аша хӀун леладо? Шо тхоьца дов даьккхина, ца даьккхина, Аслан, хьуьйцара хилча, хьуна накъосталла догӀур дара тхо боху цара. Цхьаццаберш провокаторш бу. Оцу юкъахь дӀаса а уьдуш провокаци еш ву. А иза адам лелаш меттиг ю. Тхо лаьтташ дуккха ма ду хӀокхул кегий нах бу, мажош охьахецна, хӀокхул толпа ю, хьаеана лаьтташ. А и нах тхоьга хьахьуьйжу. ХӀун ду, мила ду, люди не понимают, что происходит. Цхьа хӀума дац олу, цхьаъ тӀе вогӀу суна. Со ву-кх Тумсо Абдурахманов олу, со цхьаьнца къамел деш лаьтташ волуш. Ас боху, вац, хьо провокатор ву, хьо вац Тумсо. Ас шега аьлча, и сразу йиста воккху, цигахь дар дацара, кхин цига дар дацара хила меттиг а бац цигахь, Шамал. Во-первых, тхо правозащитникаш ду, а во-вторых, в самом центре ду иза. Кхетий хьо, цигахь латийта, бахьана дац цигахь латийта, йиттина аьлла хьабалийна ма бу, кхунна йиттина моьттура тхуна боху. Шуна гой боху ас кхунна йиттина. Шаьш Ӏеха ма дайта боху ас. А он снимает вокруг, бегает, тӀе дӀа а лечкъина, и хӀун лицемер ву шуна, и лицемер ву шуна бохуш, хьан мохь бетта. Цкъа ша дин доцуш долу къамел тхаьш долуш, уьш хьан гулбичу хенахь, питана деш ву иза. И всё, и конфликт дӀайогӀу тхан. Кхин цхьа хӀума ца хуьлу. Потому что хьабаьхкинарш конфликт езаш бац, тхо это ян гӀерташ дац. А шолгӀачу дийнахь тхо Берлине доьлхий, цу Берлинехь ду тхо, прокуратуре доьлхий, митинг йо. Митинг йой, кехат а яздой, и террористический акт а ю. ДӀа а ма ло Хангашвили вийнарг. ХӀара а ду, важа а ду олий, йиъ-пхиъ требование язйо оха цу тӀехь. И йиъ-пиъ требование яздинарг со ву, и шаьш выполнить дина кху немецкий правительствоно. Хангашвили вийначун пожизненно хан туьйхира, политически мотивированный признать дира и преступление. Кхийтий хьо, и хӀумаш дукха ду кху юкъехь, Шамал. Аша кегадеш кху юкъехь бохкуш болу нахана бен ца хаьа. Шуна чу а довлий шайн жижигалнаш а дууш, хьовса а хьовсий, йогӀучу хӀорда тӀе а молий, а, так, хӀара хӀара ву, хӀара ву олий шу шайн дӀадуьйш. А тхо болх беш ду кху тӀехь. Кхийтий шу, оцу наха шунахь гергахь тхо Делах дойла деш, тхо ФСБ деш, шадерг деш. Ас цаьрга массаьрга аьлла, хӀинца а боху, хьан дуьйла, публично къастадо вай шаьш, искренне нохчийн къоман сагатдеш шаьш нах далахь, хьан а дуьйлий. Хьан ала, хьазал о меттехь хӀара ду, ну са а хир ду шуна шуьга вопросаш, боху ас цаьрга. И ду царна, Шамал, ца дезарг. Хьо санна чу а ваьлла, соьца къамел дина бац цуьнан, кхаа шарахь ас шаьш, деа шарахь шаьш агенташ бу аьлла ас, и Тумсо ву ас разоблачить винарш. Кхечарна сан подозренеш йолуш а боху цигахь. Ну, сайн доказательстваш кӀезиг йолу дела, Ӏа тӀаш ву, гулла а еш доказательство. Ну, цхьа хӀума ду, гӀаскхаш связанный вуй, суна бен дӀа а вац, ас дӀакхайкхийр ву, и гӀаскхаш связанный ву аьлла. А кхана-м сан прокуратура а хир ю, сан спецслужбаш хир ю, тӀаккха цара уьш чу а буьхкур бу Нохчийчохь. ХӀунда аьлча уьш ямарт нах бу вай къоман. Со велар хьуна. Да. Аслан, ответить ца дияр сан вопрос. Хьан ала хьайн вопрос, дера дийр ду-кх. Ас виг дийца элар, хӀун хилар цига, ас хьуна дийцар. Бакъонан тӀехь хьо действительно, бакъонан тӀехь ахь, хьо бакъонан тӀехь ву боху, цо ша бакъонан тӀехь ву боху. АллахӀ Дала шайн даге хьаьжжина аьтту бойла, хьан а бойла везан Дела, хьайн даге хьаьжжина. Амин. АллахӀан дика ваха гуш ю, хьан дог ойла. Дери, вай шинний дог вай гуш ю цунна. Ну, хьан тӀе волу стороне соьга иштта болх дӀа а кхоьхьуьйту, Шамал. Даге хьаьжжина аьтту бойла шу нагахь санна, действительно, дац, Ичкери пачхьалкхан нохчийн къомах сагатдеш, шу лелаш балахьа, АллахӀо шайн даге хьаьжжина аьтту бойла. Амин, амин. Шамал, Шамал, собар де. Хьо иштта хӀара суна Ӏад а дитина, йистагӀвала валла, Дала аьтту бойла шу аьлла. Хьо хӀумма дан дагахь вац, чу а ваьлла, иштта суна претензи йиа, ну, хӀинца мелла сайх тешна аьлла хета суна. Просто хӀинца йистагӀволу кхо волий, что я ничего не делаю. Соьгара дӀадалуш дац шуна хӀара сайга. ХӀара вай массара а дан дезаш ду шуна, Шамал. Тахана шу санна са а бу шуна цу цӀахь гергара нах. ДӀа а бигна шуна, хьийза а бина шуна, шайга диг хиг дан а дина шуна. Ас цхьаьннига а шайн гергара нах хьийзабайта ца бо, ну, хӀун дан дагахь ду шу? Иштта Ӏад тӀе дохку шу. Шамил, ала соьга хьайх са хаттарна, ала суна ответ. А хӀун дан предлагать до? Ну, работать, в информационном поле работать. Вай тахана тӀемаш бан аьттонаш бац вай, законаш нарушать дан йиш яц вай Европе. Информационном поле работать. Информация. Со цхьанна децани информация, я со цхьанна децани связь я вац. Со вообще ца понятие яц цума. Мегар ду, мегар ду, ладно. Дика ду тӀаккха. Мегар. Амин, амин. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам. Та ва илла. ХӀара сай комментареш яккхий букваш ца хуьлу сан, ца илча. Во. Такс. Дела реза хуьлда, Ичкери. Массеран а бойла вай Дала аьтту. ХӀей нах, вай кхета деза шуна кху хӀуманашах дац. Валлахи, биллахи, вай кхунах кхета ма ца кхетахь. Вай юха а иштта пылесос санна гулла а дина, хьала а гулдина, пылесосо санна Сири дӀадохуьйтур ма ду шуна. Украине дохуьйтур ма ду шуна. Кхечанхьа дохуьйтур, царна карийр ду шуна вай чу кхийса меттиг, потому что мы для них угроза. Вай хьалакхуьуш долу молодёжь юй, цара царна ойла йо шуна. Вай тӀемало буй, цара бахара соьга. В начале 2000-м шаьш, 2002-м, третьем годехь шаьш тӀемаш беш хенахь, уггар цхьа боьха вайн дуьхьал ваьлла хилларг Европе дӀавуьйту олура, и хезара шайна олу. Ткъа шаьш ойла йора боху, хьажа, делахь, кхеравелла уьтуш бу хьуна уьш, делахь, представить де, оццул ницкъ тӀе а гӀортийна, оццул шайгахь долу хьал окхана ма хаьа. Уьтуш бу хьуна уьш олу, иштта цхьа шайн дагана, иштта цхьа дагадогӀура боху. ХӀинца кхетта шаьш боху цо. ХӀинца кхетта, уьш цу хенахь хьа а бохуш, кхузахь шайн меттигаш кечъеш бара уьш. Они под видом ичкерийцев, ичкерийча, ваххабисташ, шаберш а, гӀаьскхашна дуьхьал берш. Под их видом Кхузахь шайн йина шуна. Вайна и хазахетахь, вайна и нравится дахь, ца дахь, и факт ю шуна. Вай Ӏад дуьтар дацара шуна. Вай Сири дӀадуьгуш хенахь, иштта организованно, быстро организоваться, иштта дӀадигара шуна. Потому что противодействие еш вообще яцара, еш берш эццахь наггахь бохкуш бара. Цундела я предлагаю информационный мощный создать кулак. Информационный, проверенный. Вайнаг ву я вац, знак качества а луш. Подозрительный вуй, цхьа седа лур бу, жим доверие юй, ши седа лур бу. Вообще, дӀаяьлла положение юй, кало лур ю. Законный вег вуй, цунна пхи седа лур бу. Иштта болх бан беза. Хьан цӀанъян еза информационное поле. Просто оцу украинчуьнга хьовсийша. Украинский генеральный штаб бу, информация — это оружие бохуш. Хезарий шуна? Депутат Гончаренко, но, мы, это угроза национальной и информационной безопасности. Цхьа дош, аьлла Арестовичу. Цхьа дош. Цхьа тема ийцина цо аьлла. ХӀа, вайна мел дукха ю хаьий шуна и теманаш бросать деш. Вай шариат де еза, вай халифат де еза бохуш Ӏаш бу нах хӀинца а цара дуьйцуш долу хӀумаш хьалалуьйцуш. Хотя вай йолуш ю паччахь, государство. Вай и государство, вай и ца яйта дуьйцуш ду уьш. Вайн ша вега вуьйцуш вай Кадыров ву. Вай легаш Ӏуьйцуш дерг а дин куьг ду, цу куьг цхьа да а ву. Кадыров цхьа пӀелг бу, хӀара балахь, хӀара балахь, муьлхха балахь, самый кровавый и балахь, цхьа пӀелг бен бац иза. Цу куьйга шен да ву, ФСБ ю, Россия ю. Кхийтий шу, шуна Кадыров вийцарха, шу Кадыров, Кадыров бахара, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Кадыров дӀаваьккхича Даудов хӀоттийр ву, Даудов дӀаваьккхича кхинаг хӀоттийр ву, церан уьш ду, Иванов хӀоттийр ву, Дагестанехь санна хьа а валийна. Васильев Федоров хаийр ву. И яц главное, главное Лубянка ю, ФСБ ю, Кремль ю, и цхьаъ ю иш уже, хӀунда аьлча Путин, Патрушев цу Лубянки чуьра ву. И ю йийца езаш ерг. И бен вай йийцча бен, кхузахь вайх тешар бац. Кхузара западный хӀара журналисташ, хӀара Ӏедалш, хӀара спецслужбаш вайга хьовсуш хенахь, вай Кадыровна луьйш, вай Кадырова царна къийсалуш хенахь, они нас къам хета а хир ду, царна кхин а хир ду, спецслужбаш вообще и понятие яла къа хета. Яц суна ца хаьа, ну, царна хӀун хета хаьий шуна? Недоразвитый дебилаш хета шуна вай. Недоразвитый. Шаьш шайна хӀун хилла а ца хууш, шайга тӀехаьккхинчарна тӀехаьхкаш, царех леташ даккхар. Кхийтий шу? Вай Яндарбиеви, Завгаеви охьахаа ван гӀерташ Ельцино сурт дагадаийтийша шайна. Яндарбиев дуьхь-дуьхьал, шаьш во главе стола а хиъна, Ельцин, уьш и дуьхь-дуьхьал ховш бан. И дагадаийтийша, и цхьа сурт. Цу хенан дуьйна дахьа вай чеченизация ян гӀерташ бу уьш. Вай Кадыров вийца, Какиев вийца, боьха хӀумаш ю аса юьйцурш. Уьш преступникаш бу, военный боьха хӀума аьлча, просто оскорбление бен яц иза. Юридически нийса аьлча, преступникаш бу уьш. Массовый убийца чеченского народа, чеченского государства бу уьш, врагиш бу уьш. В правовом, юридическом смысле этого слова. Но они всего лишь инструмент. Понимаете? Уьш санна церан эзарш бу. Вот в чём вопрос. Цунах кхета деза вай. Вай цунах ца кхетий, вайга хӀумма далур дац. Информационно хӀинца чукхуссур ю шуна цхьа информаци. Чукхуьйсуш бохкуш бу шу, болх беш бу шуна уьш. Цара уьш информаци чу а кхуьйсуш, муьлхха а шайн гӀуллакхана использовать дийр ду шуна. Аша юха эр ду, ахьа хӀара хӀинца ма дира, хӀинца акхо Шамилс вийцина волу и Тумсо. Вай хӀинццалц дин динах араваьлла, шу бусалба динах цӀена дац, маж бахьанехь, представить дай, и маж дӀа ца йолуш, и маж бахьанехь чекхволуш, до того и суннат даже, суннат бен доцуш и лардеш, да, ой, нана, ваша, шаберш эцна, зударий, бераш эцна, бойту кхуза хьа а баьккхина, буха а боьхна, массо а хӀуманах лелаш болу нах, тахана шаьш демократаш ду муха эр ду? Иштта хьала, и хӀума, кхин хӀумма ца хилча, и кхетам бац вай. Ва хьан ша долу хӀума хьо охьадилла кийча вара-кх маж бахьанехь просто. Суннат бен доцуш. До того хьо чӀогӀа ийман тӀехь чӀагӀвелла ву. А теперь я переобулся, вообще ваьша а ца веша и. Кхийтий шу, иштта Ӏамабо уьш. И бехк ахь хьайна тӀе лоций, хьо юьхьӀаьржа чу хӀуттий, всё, хьо бехке ву. Кхийтий шу, ай цундела и тӀе ца лоцу, церан дац и хӀума. ГӀаскхаша хӀун олу хаьий шуна? Самый церан спецслужбаш, цхьацца информаци хьан ма кхочу вайн? Самое сильное оружие — это ложь. Аьшпаш бу шуна цара буьттурш. Ма биттийта, ма ледайта шаьш. Ца биттийта вай царна дан хӀума дац. Ле ма дайта цаьрга вай цу аьшпашка. Ма Ӏехадайта шаьш. Так, дальше. Юьйшур вай шу комментареш. Вай уже а чекхъяккха йизар. Стрим дӀаерзе еза. Ас хӀара иштта дийцарха, суна, хӀинца ас цхьа аьлча чу веана Шамал, хьош хир ма вон кху чу ахь, дӀавозавала. Аса хьалха а аьлла шуна, хӀинца а боху шуна. Со цхьанница дов дан араваьлла вац шуна. Со цхьаннина сайна цхьа пайда бан араваьлла вац шуна. Со шуьца цхьанница къовса а къовсана, шу охьатаӀадай, со чӀогӀа ву аьлла араваьлла вац шуна. Валла вац, даггара гӀаьскхашца воцучун шайна ма хаьий шуна, даг чохь шаьш гӀаьскхашца воцург вуй, цаьрга массаьрга а ас къинтӀера довла боху шуьга. Сайгара даьлла долу ас раз аьлла, нийса ца аьлла, со шу санна адам ду, дог де, шул хуже адам ду, дог де, сан нерваш яц, сан кхин а ду, важа а ду. Цундела шу гӀаьскхаш дацахь, гӀаьскхаш шу далахь, массаьрга а боху, шайн ден дукъана тӀе гӀойла шу. Суна плевать ду, милла а вала, суна разница яц. Но гӀаьскхаш вацахь, хьо Ӏехавелла, я цхьа хӀума хилла, я ахь соьга хьааьлла, я дӀааьлла цхьа хӀума хилла, соьга хьааьлларг ас къинтӀера ваьлла. Геч до шуна, сайгара даьллачунна аша суна геч де. Иштта хӀума ду шуна. Вац шуна, вай Ӏеха ца дайта гӀерташ бен вац шуна. Кхин цхьа хӀума а дац шуна. ХӀара шадерг а чекхволуш, хӀара аша мел дуьйцург а, тӀе мел кхуссург а, и шадерг дуьйцуш ду шуна. Кхин а кечъеш ду шуна. Дийр а ду шуна цара. Просто хӀинца хӀара ситуаци хийца а елла, вен ца луш бохкуш бу уьш, кхузахь цхьацца кхин а моменташ йолу де. Шайга далуг дийр долуш бу шуна уьш. Но со дӀавалар, ца валар, суна цхьа грамм бен ца хета, делать, чтоб главное жило. Главное, чтобы вы все поняли, как нас дурачат. ТӀаккха ас сайн голос иштта хиларний, цхьа сайн сел вел иштта цхьа хӀума аларгӀий, цхьаннина а вас егӀерч, я со шул лакхара хеташ вац шуна. Вац, со шу вег ву. Шу вег, жимнаг, воккханаг, зуда а, бер а, суна разница яц. Вай цхьа нохчий ду, вай цхьа къоман нах ду, вай лиц, дӀаьшча, Шамилица гергал хир вара тхойшиъ, дӀакегадан волавелча. Мичара вуй, хӀара вуй, важа вуй баьлла. Иштта ду вай нохчий къам. ГӀаьскхашца воцург а, любойнаг сан ваша ву-кх. Сан ваша а ву, сан йиша а ю. И дара-кх сан шуьга ала. Мегар ду, Адам, Аслан, оцу чохь, оха видео кӀелахь язъе мегар ду шуна. И каналаш аша хьакардеш, канал шайн список царна тӀе составить яй, оха сан канал, чтобы это наш общий проект. Ас и еш хилча, сох ца тешам хуьлу, суна ца дуьйцуш хӀума дац, дуьйцур ду дальше суна хаьа. Цундела вай массара а и еш хилча, только сан проект хилча, нийса хир дац. Я открыто от своего имени со хир ву шуна. Но вай массара а и дойгича, сан ала меттиг хир бу. Хьовсал, о массара а гуллина ю и. И потом мы дадим им название всем. ХӀора хӀусият хьанло, калу хьанло. Иштта вай иштта декъа а декъана, цхьа жиммал яьллучу порядок яьлла хьовса деза вай оха юкъехь. Вай кхин вариант яц шуна, потому что в любой момент команда поступить ма дина цара, раз олу хӀума хьовзадо шуна. Как хӀинца ваххабистский сценарий дӀакъевлина-кх цара вообще, шавег демократ ваьлла-кх уьш. Нохчий байракх хила ца еза, герб хила ца еза баьхаш, хӀинца герба мег, шадерг мег. А тӀаьхьахӀиттинчаьрга, царех тешаделлачаьрга ала лаьа шуна, просто шуна задумываться дан хӀума ду шуна иза. Уьш бац шуна, шу санна даггара цу хӀуманах тешаш нах. Уьш шу оцу верах, шу оцу тешамах шайна шу использовать деш ду шуна. Так было, так продолжается. Но вай цунна точка билла беза. О Европехь нохчий Ичкери маьрша воцург цхьа да виц ца веза. Мегар ду, оха тӀаьхьа сайн стрим дӀаерзайо. Аслан, Адам, я жду от вас так, оцу бухахь. Иштта дӀа язъе, ас юха закрепить йийр ю шуна лакхахь. Шайна лаахь екъа шаьш шайна луъучу аьлла, цхьаммо TikTok, вукху YouTube аьлла, я шаьш гулъеш ерг хьалагулъе вай, цхьатерра шу хилахь, дӀайоккхур ю, вай витар ю. Шуна АллахӀ Дела реза хуьлда шуна, чӀогӀа законно гӀуллакх ду-кх аша деш дерг. И давайте работать, Дала мукъалахь, Дала тӀаьхье беркате йойла. Оха тӀаьхьа сайн стрим дӀаерзайо. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Всё будет Ичкерия. Буьйса декъала йойла массеран.